Whawhailoa ia tūrenganga whaaloalo. Leo au nanga siu whonga o na tae o whau I loto pa ia Samoa I rene yaso. O le whaiwa tau mawhai atu le sasoonga whai o la tātou Polokalame o le Afiafi le Fai'oa I le yaso. Ai tainane whai o le whaawawina pe o le tautua. Mō loto pa ia Samoa. Ai ia mea e aona o tātou wanga I mō iai. Tono e lau toi pō malai I silafia. Ia, ai o le awhari tātou loto. Io no o tātou whaasolo lolea. Ia I Polokalame pe o na Fofogaina mamata upo Fetalaiga mō le nei aso. O le an tātou tāpo I atu I le tua, sona vi inga tātou te pese ai. O le an tātou ifo matatalo. O mātou tamai o le langi. O le tamala malaua fio o le ola ma le ola atali. O lo suafa e whanene ina ma aleluia I ai o mātou loto. O la ua fio lava e o vi inga ma o mātou vi ia I le aso ma le aso. Ia I foi ma le nei aso o mafuaio no mātou whanatala tātou le mingau I le pa ia o oe lo mātou tua.
na langona lava lea e fia vivi I pea mo lau fio. A o mātou loto whaafitai I a joe, na lau pule whaasoifua mo I mātou umalama o lau whanau. Ua whaafitai ne li ie le topule mai pea o e lo mātou ta mai lo mātou ola. Wa le so mātou manatu a o momoenga pepe I mātou le po umamai. Mātou te o mai I le nei aso. Ia vi ia oe au wa e finangalo lava iai. Le nei o mātou pene iai. Le vā o mea le li ie o au mea lofa au wala ese mai. E tausi ma o mātou o lai. O me I la le tino. E te nane fo I o lau nganga pa ia le li ie. So soani le mo I mātou. Fa tonton folau I o mātou roto. E mese o mātou wala e le tu mau I se me tasi. A o le pai mai o lau musunga ya lai le ngā ruenga alo o nganga sa. Ia e mātou te mawhau a tili e pe I loa lofa. Ia ma tau mawhaina ia moni ai o mātou nganga maloto. E whatuatua moni atu ai I lau fio. E wila vaina iti e pe o le fuol sinapi lo mātou whatuatua. Me moni lama e siliona e manatu mai ia I mātou ma e lofa mai pea. Wa e sila fia le nei au nanga le li e. Whai babale lava pe au noa ma lo mafuta mai. Whaolo ma au ai lo nganga pa ia. Ina ia taito lua ina ai lo mātou vale lea mano mātou mai vai. Ina ia mawai ni o mātou manatu le li. E whaawa wai pea o na o mātou au na I lau fio e ala I le nei. Mai ngau lau e kalesia. Ma le tautua I na o tangata. Ma ia, I uai mea umalama I le vi inga o lau fio. Ma o mātou manatu ia tele atu pea ia te oe. Ia o le nāle mātou te talo. A mātou lava o tangata e le lea maranga sala, lea tua wha mole mole. Wha mangalo. Tūla mātou li, malo mātou wha ola. Wala atu aila mātou te talo. Aneni.
Oi. E se le tau o le tātou whaalongo ma le maningo. Whaalongo ma le tuto. A o pepese mai tangata pepese I upo vi ingo le tua. E se ala tātou whaalongo. A wai, o le memonia o le au o tātou tali tonu mai le mea. O ai lava fo ia se tangata fia ururu malo ma fia loto ma ai le lalo langini. Ele ia le taime na te langona ia le pa ia tu o le anganga pa ia o le tua i na loto. O na ia le o na isuina. O le pa ia fo i lea ma le silisile se o le tua e ma whaia ia o na ia. Tu whaatasia atu nuu ese. Ma so se ngangana o so se lanu I le langona lea. O lo o iai lo tātou atua soifua tātou te ifo ma tāpua iai. Ma o tātou vivi iai. O le langona foi le nao le nei aso. E wila mai no tātou mā I maila. E afe ma afe I no fuanga o tātou no fuai. Whaasino manga ese o tātou iai. Ai mawhai ana o tātou mai whatasi I lalo apa au o le alo whatu noa lea o lo tātou tua. Pei lao le nei. Ioi. O le poto whanei o na pō ua ia whausia ai ia la leo tele mamawe le nei. Ua mawhai ai ona o tātou mafuta whatasi. Ewi na o tātou le meili tino. Se I o tau whaafafonga mai le mawhai lea o mawhai ai. Ia mawhai fo I ona o ma whaalongolongo atu I lo tau si ufonga malu. E pitai o ala ia o le atua tātou te le mai loa. A lea o tātou manino iai. O ia tu whaatasia I tātou le ni aso. Ia. Ea. E tātou te le fia aleluia la e pe o upo le pese na tātou lolotua I le amatanga. Avele tātou whaafitai le tua. A wā o lea o mawhai ona ia a maia whaatasi I tātou ia I le au nanga al si ufongo le taia fau. E a fuai la ona o whaapene I atu. Talofa lapa. Ma lo a fuai la o maua I lo tō soi whamuia. Ua e malei fua mai, maala whai mai le taia o mātango fia ma le neia so fau. E whapena fo I la ia I mātau. E wia I la ina o tātou te vivi I le atua. Ai hawa o na tele pea o tātou te mi tātou te sanga vivi pea. O atu langa o le fōlaunga o whengai ai le nei vaenga o le aso. I le nei atunu o Amerika ia ua manawa e sa usua I le tai au. Wa amata o na ngā lulue I se ala I ala tau tiute o le Afiafi whaasolo I le pongi sa o le pō. Ia ona whaasolo atua I ale o sifi whapena. Ai o ngā whea lava o ei ai. O le alofa tu noa o le atua tātou te manatu. E mawhai ai ona o tātou pali me uma tātou te loto iai. I whawhelo I atua I le nganga whaaloalo. Au au nanga si whongo le tai au whau I lona toi whaawawina le nei. O lana tautua mō loutou pa ia Samoa. Maenga te tele o la tātou atunuu pa ia whale kalesia au na te tofia le atua. Tala wha automa whaatuna pā ulia I whatawhaitau
I Samoa e te nane fo'i o atunu I fafo mai o lo tātou atunu. O lo o tau punu ponou ma te talo ai a wānganga o lo tātou atunu. Whainga tā ina ia moni ia o na whaatana lilia. Ma tau te whaafeiloa ia tua I le nganga whaalalo talofa lava. Ia ngā te leo pa ia o le atunu. Pa ia lava e le ma toi au talaina e se whaamutalanga le siu whongo le tai au fau. Tu mau lava mai le vavau e o le whaamavau. Ai na ona mātou whaailoa o le whaatulou ma o mātou whaafeiloa ia tu I loto pa ia mālo le soifua manuia mālo na ngā dulue ma le tau atai. Talofa lava. Tēnā ne fōi e ua tō fia e le tua e avea ma tai o whainga mālo na lua. Whaafeiloa I whaatalo whaatu siu whongo le tai au fau ia tau tau ma lava ma loto pa ia. Talofa. Mālo le tau atai. Mālo le whita. Mālo le pale se au ma tiute. Ma loto ma la wina e pe ono tō ngā rue ma au nai a wāne lau te lenga o tangata nuu o antu nuu ma whainga malo e pe ono tō ngā rue ma au nai ma lo le soifua manuia. I ngā te lea, ia, o le whaafeilua, whaatalofa fo il pa i o le antu nuu o mawhata mai, e le nei vaenga o le unanga si whongo le tai o whau, ia, e o lo ilunga o le Facebook Live, e tenane fo i o le YouTube, e whaatalofa tuai I le nganga whaalualu nau whale tolu o lo o mawhata mai e le ngata I leo Marieta ia e whaafeilua I fo il tāpo ingan whanatua I a sodi ma lor sui fo munuia whaaftai I lautou whaatasi mai Fuarosa Pali I Juliana Smith ia whapea fo I le sunga ia Triple M whaamausili ti la mosi tele sefo whaafeilua I whaatalofa tu le nganga whaalualu talofa lava. Ia, whaatalofa atua I se uso ia pepine pe ona olua I tō ai tau nuu mai le malai o si whango le tai a whau, ma lor so fo muni e prana whaaftai whaatas mai. Ia, o leo wai te tono o le tātou mawhtang nei an nau whale tolu, ia, ruta sewa muli talofa lava, ma lor so fo muni ia. Ia, se temi whaawau, le tātou talama le tātou talanoaga. Ia tātou le peselea. Ia e whanau te lea tuaile o unanga tautua si whango le tai a whau. Ia e loutou pa ia ma loutou ma malu. Ia whawhanga mai. Ai so malosi ese mia va vele le ai so nei mana ese wai malama o le nei pongisa si au pola nasina se ipopula awele fango ala pasa o tu fiela ngona o lo une ola o tu ifango o nei la ngona le lofa ia o papo le na solo lo nei alofa le uma totala Tatalo tau memu Masio umoli fangu Yataya lo fatu Amia yau Le faiwa o manatu Tumaya lo lima Onimo enitinga Se io tata balia e afe o maila lo nei nau ta inga Utu ifalo o nei la mona le lofa Ia o papo le nga solo lo nei alofa le uma
Saulevayo Pumatala, Lili Failangona, Etumawe, Nasilo umolifanu Yataya lo fatu Ami ayau Lifaiba o manatu Sio au pola pola Lemasina se ipupula Sumaya lo lima Onimo enitina Sayo tata balia Le'ate o maila Lo uno na tainga Tu ifano O neilangona Nangona lelofa Ia mapo Nena solo Lo neia lo Fuele uma Tatala loloto Oe, tātou te maua I so se whātunga lava. Tātou te maua I so se whātunga upu, tātou te mawhauwhaua I le alofa o le atua. E ui ano o whātunga whaasale mausau. Te taua ono tātou whaavanoa ina fosina teimi tātou te mawhauwhaua I ma whaalongolongo manino I upu o whātunga. Le ale Fai'oa le pese o lo o tau mawhaifo I nei whātu pese ma le au pepese e tālai mai ai tātou. Ia, ma o tātou mawhauwhaua I le alofa ma le anga le leo le atua I so seala lava. Ma na ia sia upu na o maua I le pese le tala o le loto. Tātou te whainga tā malava. Tātou te whaalia li loto malava. E le aia se taisi e le o ina whaamaa atu ina lona loto. Ia, ma le o I se taunu unga na mafuai o na maa le loto. Alua kuale loko maa e papaku mai fōringa maa ko apa mai le uru. Ia, ona ole loto lava ina malo. Ai ai ale te me mawa I tātou e le nganga o le tua. Ma nei e o sia pese. Nei e si ufofonga. Ia, o le isia vaenga tā ua e whaatupula ia I peale, ma wha o Sofia I le whaalongolongo I pese. Pe a whetau I le lei, ia le fati, ma upu, le se awala o lu ia I e le Fai'oa o le pese o tātou mauli. Ia le ngata fo I lailea. O le tāina o la au. Manaia. Ia le ua mafta mai a Rita Tui Enaman. Whawheloa I whatalo whatua le nganga whaaloalo. Maria le sina tamae. Tā lofa lava. Pesi ko kelo la Australia le. E le sui mamao lava mai I lungo le vasa intia mai Peritani o lo mafta mai. Sunga ya nau whale tolu. My birth I Australia. Malo whaftai. Ia e lenga te leo sunga ya pen whasabalu. O lo mafuta mai whawhelo e toi le nganga whaaloalo. A matatu ia se mata upo e whawhelo iai lo tātou tino uile ni teimi. O mata I se ke lipi o lo ilunga o Facebook o tau ata inga foi o le whataua ina o le ngangana Samoa I New Zealand. O lo o a mai e le tau talanga wha Samoa asita mai ta I pai.
po i lātou e tupunga mai tangata ua tātou whaingoina o papalangi. Ioi. Ia, muli talanoa ma a mai fo se manatu o le whaia o ngā Samoa na ia o a oina sia fo i tamai tai palangi. E na ngana alo tātou o tunu. E ui aina mātau ngō fia ala le whaalongo ia le whaonga aina fo ia tangata o la tātou ngana. E ala le whengau ia ingo leo ia ma nisi fo i o upu e le o matoi ato toa lo lātou whaaleoina. A o matoi o whaalongo longo a mara toa na po. Ma o whapeane wao. Tai whawhetai si nei teine. O atunu uma lanu ese. O iai se langona ma se manatu. E avea le ngangana Samoa ma se isi o ana mata upu i le kolisi o lo a ongai. E ma eo fo. O te langona e sili atula u whaanongolongo i le wha Samoa a sia fo i tamai tai palangi. Nai lo nisi lama Samoa. Ai mese o tupulanga Samoa fo i e ua soifua maola i nei atunu. E le o manino le lei mai lua tau te tala i la tātou ngangana. Whawheiloa in whatalo whatu ia Erolini Iosefa o le whaatalofa ma le whaamalo ia Douglas Langford o lo whaatasi mai ma lo soi fua munu e lau sunga dak. Ia whapefo i ona whaatalofa atu le whaatasi mai o le sawa i mai aba. O Emma Semi tā lofa lava, Loi la faele, ia. O le ua mawatu Auckland i California, le ua movie e le sunga ya Douglas Langford. Ia, marol so i fua manu iausa. I saia le ala, le ua mafuta mai whaafeiloa im whaatalofa atu, i lo whaatasi mai i saia marol so i fua. Ia, whaauhaulu tātou tala. Ona o mawhau lolota le ana po. Tā pena se mata upo e talanoa i ai le nei aso. Le anga pe so aso e rua o talanoa tu ia te utau. E le mawhai ona o sau talanoa tu ina mata upo le whaavaya. Ni me le isu e le iai. E whaila o le sa i ringa o ni nei mata upo e tātou te whiangai mai tātou le nei aso. A lo mawhau loto anga i le whaatawa ina o le ngangana lea. O ani fua ali mai i lo ai se tāu o le whaatawa ina. Ia le pe on tātou maua ana nafi. Ia i manatu o nisi fo le atunu o lo a fifio i New Zealand. E whapea whatever. Whatever on whiangai ia le ia tangata nuu o lo tātou tunu o lo a fion papa au New Zealand ma le Polokalame lea. Le a wai ufo i na ua o au ina i tutonu a onga. Ia ai mai se fo i ua le ngata o tātou lava tupulanga maalo ma whanau Samoa o lo a onga. Ia ua whapea fo i ona tala atu i nisi tangata nuu o le lalolangi o lo nonofo fo i New Zealand. E whaafeloa ima whaatalofa atu le whaatasi mai o le tamaita ia Amelia whaamoana o le songa ia Kevin Etimani talofa ia malolo sopo. A fifia mai ma tala mai au ia ele au nanga ma le tautua ale si ufongo le tai au fau whaafitai.
Ona o mafaufaua le i le tūlanga ua iai le tātou ngangana i le nei vai tau. Ioe. A fai ua lewa ona whea ngai New Zealand ma le whaatawaina. Ai o leo te manino ma o mana malama le lei. O nisi au tangata o lo tātou tunu u. O lo o pepese ma avea ma tumutumunga i o lātou manatu le whaataua leo ranga ngana i alo tātou tunu New Zealand. A ova va ai ia ia lātou tustusinga. Ona o le tali tonu ro le i le mea le fai. Moni la vai le alo i le tātou le la au. Lo manatu e whaasoa atu. Leanga o isi tangata i au te whaitaua e la tō comments i lunga o Facebook. O lo o Afiafi ma papa au i New Zealand. Se ka ke fiu e kau e tau wha leo se upu. A o le arma fuanga so e fuaina o le manatu. Leanga fo i ua tolu wha upu ua pipi i kai kasi. O whea sa wai le mea. E sau mai se a nganga o e whata ua ngangana. O lau tali i le ai. E le ngata lai upu ua pipi i whatasi. Ai ua wha pupo upu. O wha pupo. O upu a leo e le tele ni upu o tustusia i lalo. A oisi a upu i au te wata tele le wha pupo unga e tangata. O le si pela ina mo le tusina i lalo le upu leo tangata. O le ua tu ia ina le ti, marenga, mare ti. O le isi upu, o le alofa. Ua kia i mamau, ese le a, ai sauna le lofa. O isi fo i upu, o le alofi. Ua whapena fo i ona ino ave ese le a, ai sauna le lofi. O se langona whata ua le langona. O isi upu, ia ua te ia ua momono ia le wha. O le upu a ua lewa tele o na ia le wha, o le upu le sauni. Wha sauni. Ai sea. O le mawhai le sauni o na alua ia. E tau ave vaenga o le kalama. E sura pori ai le ta oto mai na le sauni ia. Ai sea. O whata ua ranga ngana. Po ua ta lepe ranga ngana. Le na o oa i lisi vaenga i lea sona nafi. Ina i o fo i mawhau whaunga whaiva vale wana oa ulama. Ele a toa i le whaafonga mai le isi. Ia, e paulava o na ia uso suenga. Ai pe o le isi vaenga e ia o whaai longa. Pe o na utau tarangi e lea sona nafi. E pe o la ia le mawhau whau e to ule koma li liu e wha ma ai ele ta unga o le a lona lua o le wha. Alo to ia le wha ma mawha. O le upu e te tau na tu ia le wha ma mawha o tu ia le koma li liu. Isa ako la whaele ma lolo so i fua manuia. E wha pe foi o na wha whaelo ia tu ia mai tai matangi o sa Fatalapana vai ana wha mata ta lofa laba. O lo ofisiri mai isa ako. O le ale mea uo ia i le keiso Trump. Ia. Ina ne ngalo. O le tali atu e le nganga whaanolo. Ia
le fesili mai o le sunga ya la faile. Pe tolu sifuru ma te wha ea ia mōrianga na o wha maonia, o wha salaina ia President Trump. O le atunu ule nei. Po le alama le tangata sa ti e le whare pa e le no fō o le Petersen. E tu sa lava po o umalo na taimi. E wha alangia o le Petersen. Ioi. Ai moni ma wha maoni ua. Wha maonia. O wha maonia ia. Mai le uma wha ai i a isi mōrianga. O lo o wha solo pea. O lea la ua pei e fōringa mai o le teimi wha alua lea ua wha maonia ini mōrianga. Ia le tele a mōrianga. O mōrianga i teimi o ele i peresetene. Teimi o whengai le li ma na pisinisi. Ia ai o le mea moni lava. E pei ona o mātau watu fo i tustu singa nisi fo i o lo o fia e whaali o lantou langona i lunga o le Facebook. E pei o lo o whaali mai aini o lantou langona fia i na ua so ole la rolangi i le tala ua a ave i le so i mōrianga ia e tolu sifuru mana wha ua wha maoni ai ua soli e Trump ia President Trump ia tula fono le ni atunu. Ia ele ina no wha mawhana atua i o tātou tangata. Talo sia a o teleni tu la o le aso i lauso i fua. E te wa ilia ai me o lo tutupu i la tunu ole nei. Mai o le upu moni lava. O le tele lava o ala leo whaasala launga i lungo o le televise, TV, o lo outou whaafafonga mai ai. O ala leo umana la tu te langolangoina le partia le Democratic Party. O le tele fo o tangata anu o le nia tunu e le o toe amana ia mataulia i o latou loto Polokalame le CNN o le Fox News manisi amau TV le nia tunu i loa uma e lalulangi. Ai sea, ia tai peifa ao meo lo tutupu le tātou atunu. E pe ia TV ia au nanga wha TV whare letio la te langolangoina lea pati. E iei fo i isi waresi whaasara lau e la te langolangoina lea. E pe ila ore mātau atu. Le anga e fusia whaatasi ia la leo ese mau au nanga wha TV i le nei atunu e la te langolangoina Democratic Party. Ai sea. Langa foi o lau milionea ale vaenga wha uwhaile nā le temo kalati. E la tau te wha tupea uma au nanga ia. Polokalame le TV. E le mawhai lao na o la tau o maia ni mea moni o lo tutupu i le isi whai ngā malo. Le isi pati. Vaenga wha uwhai. Ai oro o iai wha iala. Ia nei au nanga wha pena. Ioe. O lantou langolangoina ia le Republican ia whatasi e lama President Trump. Ai o le isi la vaenga e lilo e le oiloa tele e lilolangi. E iai lama le tula fono le atunu ule nei. Iai lama le tula fono le atunu ule nei. Lantou te pui ina ia lantou former president. A fuala iai. E moni ai la le manatu le pia fōringa mai o le tūla fono le lātou te pui ai a lātou presidene. E pia e fōringa mai wata oto mai wa ilunga atu le tūla fono. E lima te ina ai le soifua tausi tūla fono tangata uma ma pui ai tangata uma. Whawhelo in whatalo whātu ia pele fua pāpā. Malo le soifua manuia.
E va pe fo ona whaafeiloa e atu whatasimai o le sunga ia paniani maunga o tenga. Olo o a maila na fisosoani. AI typograph. Olo o whaongaina I tu singa e pe o commas, piliota, punctuation ma le tele, e whaonga mala mai le isi. Tangata e anganga, le isi tangata, le anganga se manatu, e ala I le alfapeka, tulou. Ai lua lava le mauolunga, le aonga le tustusi. Malo le whasoa, e le sunga ia paniani e moni le leia, fale fitu 7 ta lofa, malo soi fomanuia, ia, whape voi ona whaafeiloa il whatasi mai o sulu fale ese a voa, ia, olo o ola le lei fatu lanu uli e lima, whaafetai sulu, ia, e le whatasi mai, ia, e pe o sina tali atu lea, ia feta e tu sai o le whapema, e malingi ai loi mata ma le lofa I sinei foi a whawhinge I lona whatawaina o le tātunga ngana. E tele se whi au o lo momori mai I sinei a whawhine e ese mai lo tātu tangata nu lama I Samoa. Alo, io e sao le leia o lau whawha preese. Sao le lei lau saunuanga. E o tia I le whalongo I ai. E le ngata lai si tamai tai lea. Ai ei si ali talavou o se whaiwhi au tā lai ale kalesia o ai e suke riso lau pa iwa so ngatai. O te leilo pia o New Zealand lai tā lai ai. Ia a ua matua I feeling ngā lava I lātou e a o ina o le wha Samoa. Ma ua tau te tala mai sorry, e makautia. E le ai se whaitio, e le ai se amu, e le ai se langona fo I lea e pe whatau e mo I ai. O na o le langona o tia ma le ofo. Talo whai ni tangata. O le a lava se mafua anga wana nawa I lava e o ina la tātunga ngana. E se mea o ngā mo I lātou e. Ia langa o leisi lea nā tura o leisi tangata. Lātou te fia sua ina mea fau. Lātou te fia iloa ina ni anga nu fau. Ai le ngate lea. O ni matati o lo turi lama I lātou ia I lātou. E leo ni tau vanga. Ai lātou te fia puea ma fia iloa ma ia manino I le ngangana le isi atu. Ioi. Ai whaftai lau whawhaitu sai o le whai vanga tāua wa e saunoa iai. Liva taula papa, tālo whalava e whape whaon whawheloa e atu ia Lili se misi o lo o mafta mai Nick Paula ia o lo soi o au I le popole ingi koma le liu maisi mea pau le iai ia malama I le winga o le tala ma le winga o le story. Malo, whaftai. Tai mo le finangalo. E pe foi ona whaatalofa ia Willie Brown, Maa Ferretti, Sefo and Waina Mareko, malo soi fomanuia. Whaftai le whaatismai. Ia le lei o le mai mo mai wele I North West Victoria, Mildura, Australia. Ia whaftai. Le ua whaatasi mai tion tui, whaafeiloa ia tua I le nganga whaaloalo, o lo mafuta mai Brisbane. Ia o le nā, e pe ona fisilingia lai le sunga ia feta, po le a le tūlanga uho iai le whaamasinonga drum. Ia, ai, o le tūlanga lai mali ai, e pe o le u whaamaunia an sol tūla whono ia,
a ole manatu lava ma le vaenga o lo finau pe ia na lo ia ma ole taltonunga fo ina o le tele o tangata o lo muri au loa mo sinei fo ia ri o Trump e le popole ia Trump i po le alava le tele o se tupe na te tongina mo salaia au tau manatua mai o le se taimi o le tausanga le te atu nei. Nei, ua i fo le whaamsinonga mo mua ua wha maunia lana soltu la fono. A o le mea la matautia e ao no tau wha maunia mai ai la le tala lea ua o whai atu ai. E iai a le tu la fono le atu no ule nei e wha sauina mai ai ana perestene mai le no wha pui pui. O le ungo le whaamsinonga le na o an Trump te tonu o le ai o le wharpui pui wangalo e te au stete. Le na alu umai lungo whasaralaunga televisia i le lalolangi. Le luatu o le taamale a le fionga le presidente, le former president. Luatu alu e tonu o le wharpui pui nganga la kua saingi ko sau i whafo. Alu le vale le alu. Alu e moe le naso ino uma. O inala mai whamauni ai. E i foi lan presidente mua na whamauni i le Watergate. O ai foi le presidente na. Io, nana wantua FBI ma CIA agents a me i whafo man whare e le whare pui. O inala tātou te ilo ai. Le matua e māua lunga o le whaaloa longia. Whaaloa longia e le nei atunu e ala iana tūla whono o ala tu presidente. Nielsen. Whaftai Paulo. Ia, mālol soi fōmanuia, lewa whamanatu mai President Nixon, ia whapea foi Corsetta, mālol Jamp, o le asau wa ai le ngana Samoa le nai whatau ai ngai au ko, o i New Zealand po wa e koe o foi Brisbane Jamp, ia ai whaftai o nai maulunga le au ino le Masani le soifua, ia te ulu auso mal sunga ia Paulo. Whare 5-7, whapea mai Florida, ia na. Le stetel na lena nga or kamalo kong sa ngilo ngai ngoko sa osol ka vale kuri lol malanga vale pani ani maute mangotenga sefo en wina o ya o le nai talanoaga ia sefo ia e pe ole e fetau fawa ina yo uso ia po le feo Trump mai foi. Mara koe inga foi le munga mai are ngoku sa mo e ka kome e fai ni eso Io o le fa pe mai se fo e le ai se si lunga tu le tu la fono but tango sa ili mai le tu la fono le ni tu no ilo na ulu e tu tasia ngoa ia atonu e le leialo tatu fasofa pena ia se presidente o le ni tu no tau whafonga mai ina whatpipui. A whaia iai, i rono winga. Ia masala o se anga salamatu ia la wana whatpipui ai. Po whasio tangata, po le ala wase isi mea. Ai le anga o le teimiana o e whapea le tala ai before ai le tuto tasiri ni atunu. O leva o na tupena ana tula fono e nisi fo sa o latou amataina le taua i le vao tangata anu o le nei atunu. E whiawa ia kamanga ma kuskusku la fongo. I mea o laila tau te iloa ma manatu. E te tau ona whaasauina mai ei tangata o lau te le mai le soli o le tula fono. Ia e tainane foi. O i latou o le ate ta ia le nei tula fono. E overturn uma ele Supreme Court fai uma Biden's Justice Department leanga e pio uma Lei'ataualetaua
drum will appeal, and he will both thrown out. Ia, o manatu na mawhetongia inga o langona i le nei taimi. Ai moni le lei. O i fo i kākau kei loa i le whaangokong kulua o le Republican. Leva o na tapena mai e isi tangata o le Republican le impeachment o le Palestine le iai nei. O whiao iai. Wa ke ia wanga lo maku. Au tau whaafofonga nei whelu ia inga o lo whai. Ia. O reisia a senator wa amata o na o tatau le tali tonuina a le Republican il temile nei. O le senator le mai la loi Texas, Ted Cruz. A sau ngoa mai ngei maava vau mai i susuenga o kai o le Democratic Party o lo tutu mai tofi maurulunga. Se ka whaapeaka i ko le a ko mai ki munga i le wha auli o le o se poto e whai esu suenga. Ai umangea. E le i lai se pili. Ia o lo o Don le sa whai e Trump o lo nunumi ai le mātou mai tau atu. Ua sefe mai ai lana vaenga. O le ale sa o le mata o pufa mone mone. E oi. O le whana milape. Le anga o le tele o istangata na sa ina i le whatino ina o le mea le nā paulo. Ua o lātou toi li liu whaasanga tau ia Trump. A ua o lātou whawhatu la isi mea le moni. I oi. Nei tangata whai o lo whare o tangata tōnu ana sa o lātou o mare mauti noa. At whan lawe rau kākarenga a makainga ia le matau tia o ainga o le nāso. O le tangata o le Democratic. O lo whape mai sunga atu sa mau. O lo tu ia tu lawan muni papanga i nei i le au o poliki tangata o le whanua o le konkarate o le kontineta le iloa i saute o le moana o ia au keila o le mesili le uiloa atu o lo o e ina i le au o poliki ai whaafetai mo tuloa maulolo whaafeiloa e tu e le nganga whaaloalo e whapewhau an whaafeiloa e atu i lai i le sunga ea ki peona pasina o lo o mafuta mai. O le tele o sala Trump, o le tele foi leo tangata Samoa, mawhai o ngā vote pāloka ia Trump. O le US ua komingisi le justice system o la umakau. O ke le iloa wha Samoa aku, kulou leanga e whakaua le tātou ngana. A ua le popole panian. Saua oi. O le wha Samoa ina o le upufoi le Petersen o le whataitai ma le whaipea. Ia e taua i se tau i unga siliona le lei. Practice makes perfect. Ia whawheiloa i fwoi mwhatalo whaatuiali o ainga Abraham o leo whale tangwai. O lo o whatasi mai mālol soi fo manuia ali o ainga whaafitai tele lava i le langolango mai o le tātou o unanga. O tūlanga nā, ia, ta te ia la drama la lātou vāenga e whinau pia. A se o tātou paia tuala i le tātou ngangana lea e lea i se whaalawe lawe i lo ulangona. O le tau mawhai o nai whai a ongo o lo tātou tunu whai a ongo Samoa o lo i te tonu o onga New Zealand. O nisi tangata no.
e se atu mai lo tātou. Ai pe o lau tūlei leo te tūlei atu ai. Le angai pe o le va ainga I nei o na pō. O whainga mālo whatam karasi lama o tau la mua I mea umma. Ai maisi lama le tātou whainga mālo I Samoa. Awai pau ale vaenga o lo o malosi ai le pule mamalu ari mwhai pule I so se awhianga. O ala tau lava pulenga whaanoto I whale. Te tono nu lava ia. Ia, ai pe o le va ainga le va ai atu ai. E ao lava o na amana ia fo I le whainga malo o lo tūra I mai le foe le nei tani. Se tau alanga atua a tangata. E te tau I so se tangata Samoa mafia fialo na toto Samoa se tulou. Ia se I whawhiloa ia pa I o le atunu ufo I o lo. Ina ne ingaloa tutu pito, tā vita lolonga, tā lofa lava, mā roto I fua muniwa, pe fo itsunga ia Lui Dominico, mata atu I whale New America Samoa, mā lo. O le ui eise isi mai lu tātou tunu America Samoa lo vatasi mai. Ace Crichton, tā lofa, South Jordan, Utah, whawhitai, le vatasi mai, lau whafa perese, o lo mata ma whaalongolongo atu lau Polokalame mata ngofie. Linei Blockhouse Bay au ki lani New Zealand. Ia whaafitai tele lama lau whafa. Whale o polu lupe matasila pasi. Whaafei loa ea tūlanga whaaloalo. Ki peona pasina whaiwhaia naisi le wha Samoa ana le sada sole. Ia e whaafitai moni le leia e whaiwhaia le lei. Minareta sink. Whaafitai le whaatasi mai. Ori tūlai fitu. Ia mafuta mai le tātou wō Masani I Polokalame o stofi le sunga ia Lei'ataua. Tā le tūlai fitu nei ia tele wala auria ar ka māroa rengi yaso. E mua asiasi mai le tātou live le nei yaso mara unanga le siu whonga le tāia whau ia o se taimi muli ane ia on Tetal no fo le ma nisi fo fa wale sil on lo o mala wina ia songa fo ia Lei'ataua le so ai ole a tato manino ama mana ia ia pe a o le temi tutupu ai mea toi fo ila il tato mtapule e pe o mafua na o ana wina ma fa o lo ma au le fa fonga mai tai o lo tato tunu ona e leo se wha tonu I o tō wha mariri ai, wha autanga marie. Ai ole tō alalo ma le tālo sanga. Ona, e whai mei wha alongo alea tino o I lo tō siu whanga, ma au tō pure ngai whai. O se ta ia, ma lango ina uma. Ai, e tau wala atu se tālo sanga I le whionga de minista o a onga, malana wha tōn sili, CEO, pule sili ole. Leanga o tele aina o le whataua. A o lau maulea, o le whataua New Zealand ngangana. A o lau maule na. Leanga o isi tangata ino nofo New Zealand leo te whaitau mo tilo atu ia lato comments. Ia, o le upomoni ale na. E leo koe mamawa o ka ua kulo I lunga ia ingo kaka. Se pipi I whatasi upo e tolu wha lima. Ka ke whio, o le alea upo. Ai ta nofo mai atu. Ale ai koru pe wha upura wa wha pipi wha kasi. Ona o manino lea. Masalo nei tangata e mātutua. E fau I la lato wha o ngāle ki po le alava. Le device o lo iai. Computer, laptop. A ingo isi mea. Ia po telefoni fo. E ngalo ia lato o omile space. Ina ia faise space foi leo o lea upu marea upu. Ia a koma foi lai te tau ana I se va. Ia toi alu. E pe o la tamata watu nai tustu singa tangata ina ia so.
pe o le tupulanga foi le so I fua mai le temi o le teknolosi. E whapena uma e o foi la tupulanga. Ai e le angala o te le alu pongisai e te tau aona o fesili I nisi foi o le tupulanga o le teknolosi. Ia mamata wina I meo lo o so e wa o lo fau ma soloia nai ta mai Polokalame whapena I lungo le internet. Io e. O le ngangana sa moa ia tunu I fafo. E whaalango tele le ngafa tauli maina I le ano fale o le ainga. O nisi lango mai le community a toa male malo. Ona oni po nisi. Ia. O le tele foi a manatu o le sunga le li champagne. Ia e whaai ua I langa usu. Io e. Ai malo whaaftai moni le leia, moni le le. Te tau aona malosi te tonu ainga. E muli ia nisi whaana putonga I whafo atu. A o le loto I whale au le ainga e tau aona amata mea momoa. E whawhelo e atu I whatasmai o le tumata I a Ruth, Westerland Petersen. Ia o le lango ina mai le tumata I a Ruta. Ia se vai fo I o lautou. Wha malulu atua. Matu fo ia le tualalo a la tātou au unanga. Ona e le matua I longa le lei ona toi fo I le malose Masani ai ia le system a la tātou au unanga nei. O loo tau mwhai malose pea ia la tātou I ti sunga le whaatonu. Ia tau fo ia le nei whaafita uli o loo tūlai mai. Ai awha pea e alu motu lau whaafonga mai. Ia pe alu lua freeze fo ila ua malo e le mingoi. Ia ono sai. Awale e whai mai fo ia ia le sunga ia la au leon Lei'ataualetoa. Awale tau le pua malafo. Ai tau masei. Tu ai nai lo I lo talinga mosina taimi. E whai a nice. Whai ale le ia kui skaimi. Ai wha malulu atu ia nā tau o lo o ia ile la lato matau mai le nā ia I tūlanga o le tātou Polokalame le ni Afiafi wha malulu atu ai. O te lei loa I nisi whalewale si o lo tupu ai le mele e pena o maua atu I le au nanga le fofoa Samoa la fo le taole. Le wha foe le whionga ia to le foa tia vui seina folava masina mua. Ia po e iai fo ana I wha le tono lo iai la Polokalame mane whionga ia pei. Ia olona winga. Ia olo o ulu fia fo I ke mongi ale o nanga nei na fo I tamari. Ia pei fo o ngā whaura la I ke mongi ngē le kako wharuare singei. Ia o wha pea ai o na tupule nei wha le tonu. Ia ai lava pea le ono sai lau tau mai moanga mane wha mai. Ia o lo tau mwhai malo se pea. Ia tātou ai tīru whionga wha tonu. Ia ina ia fo ia le nei wha fita audi. Ia marisi vaenga wha malo luatu. Ia o le whionga wha tonu. Ia e le o ia o se tangata fo I lea nā o tau ina wha apitoa I mea tau IT. O se o nā sila fia Masani I le whaafoeina o na ia mātou Masini. Ia o lo tau mawhai ai. Whaisi taunga tāo ITs pēa haia mai tonga whiti mea nei. E o mamar se lau kālai le I kūlai o mai kamanga. Ai e o ai le. Ia wha malu rua tuai whapena. Panapa la fua I tā lofa I whapea fo I Lei'ataualetoa tasi o tasi. Whapea fo I whatalofa atu ia tuna sa tele. Mafuta mai I le Ayokeriso I New Zealand.
o lo fa pe mai pana pa o te fa longo so la mai de Polokalame lea e sau mai sini i se fesili fa pe o lea so tala instead of o lea sau tala e o so ai monge e loka ingo i oi sa o lele moni lele ai afa pe o ni tangata te Masani o le ai o le Polokalame le tio ia o la u talo sanga lai le nganga wha alola panapa o te le wha tonuina lau sunga e sa ia te ai o la u talo sanga ia e a whai lo fina ngalo ai ave i sau fi au tusi sau comment so ni wha sao ia i le vai ma le seo na ia fo i tamali i po ai lama o lo fia ngai mole au nanga ia o le tātou ngā luanga whi whatasi ai whawhitai o isia upu o te tautala so ai ai te lo taimi ia ai meselang e tupulanga fau o ta o le whaapea o le whaapea lea i oi ia na tau sau wai lea nga ngana fo lea wha Amerika Samoa o le ngako ole i oi o tau te talai o nisi o le tātou i tu i sifo ia whare fitu 7 e whaapea fo ino au sala ro pati whaafeloa i atu ia i le ngang whaalualo o lo o mafuta mai Anaheim Carolina Jung talofa lava malo soifua o Nick Paula malo whaaftai e whape fo i ona whaafelo i a tau pāle mia o le tala whaatau o le tupe na wholasia i New Zealand o te tūla i mai ai le wa ai mau lalo i le atina e o tangata whanua ma le Pasifika o lo o vevesi pēa le suenga pawa a vaenga whaupwhai ua ia ai atina ua ia ai atina ia Paniani Maumotenga, I don't understand what you're trying to say, but every legal scholars heads on planet Earth agrees that the only crime unbeknownst to Trump was the sign of on a voicemail that robbed him 60 case. O tele o I loa le isi mea ai ke whai mai ai I le ese tangata moni as the current administrations are hard and blocking on opposing candidates from running for president. And that's a travesty in the U.S. justice system too low. Ioi, o le ese sengare nao o pāti. Ia ai, moni e se tasi o saunoanga na whapea mai, o le to tele lama, o le unai pea ele ofisa o whamsinonga mai le unai atu le Democratic Party o soni ngā tula whono ia whapopo atu le moni mau whapopo atu ia o le to tele fo ina o tangata I li liu ia Trump. Mai o le me mali e. Wha mau ni erto su wha morianga. Ai tu mau pea lea wano le tamado as a candidate for the next election o le atu no ulini. O me pitu sili nao na matautia. Taylor, Fatalo Fatulanga Faloalo, Monitor 101, John 2024, I need work. Talofai, yeah. Yeah, orena. Tatu toi fo in mailan tatu mata upu. Yeah, o tūlanga na o lo iai ale sa afinga o le loto. Ina ia mawhiti ane ni oa wha le mawhau e le ngatala o le whataua o le o ina o le ngangana.
A ia toi sila te to a i vaenga i o whaamare peina i renga ngana. Le angai ua le ngatai i tutonu la mau New Zealand. Olo ia i whare wale si olo o sauai au au nanga whaasala lau. Olo tale pea la tātu ngana. E le fo i hana utala. Ua wha o popo ia upu i upu e le te tau ona e tau antu to tasi. Te pēla o le upu lena o whai atoe o le sauni. E mau oa la mo le tūla i mai o le sauni na te avea pe nauna pe vea pe whaasino manga o le whai upu. E le aia se mea o la prefix ai fu o le sauni. E ia isi upu e ngalu ia tau. Muta te ilo te whaalonga atu. Ua tu o le prefix na o le whaa. Ai le ai. Wha Samoa. E ono mea la le prefix na ili. Ona e te tau ona o ina lenga ngana i le tangata e le iloa tautala wha Samoa. O isia vaenga o te tutulo ina leia ia lau whaasara lau. O le make sense o nisi o lato e le fetaui. Te peila e i se tasi. O lai a maila na li poti malana moli mau i tala o mena tutupu. E whai mai o hata tō mua. Ni whaari ngā ka kifanga. E ui ai na tātou whaapeane se isi taimi o upu ma tala, ma whai upu, ma parakalafa, o ma whauwhau o tu. E tātou te li liwina o ni ata wa aia i ole. Ai le whai ala mai o sana whaamana malamanga. Nangai, e mau ese tangata e talitono ese fo, e whaawinga ese fo. Ese fo i whaawinga ina. Ia o leisia kamala whaasala lau mai Samoa. E pe e kenge le leo, pe o lai siva le leo, whengau ia i fua. Ua le tonu wai la mai o lau i loa. E le i loa e lea fo i tamali i whaasala lau. Le whaaleonga e whaaleo ai le whai upu e umai le piliota. E na te le i loa fo i po o le ale whaaleo ina o le whai upu e umai le koma. Ai le ngata i lea e nate le i loa fo i whaaleonga o le semikolona. Ia e whape i la le upu ofo. O isi la nā waenga tāua e te tau ona la vea o mai te tono le upu lea whaatāua le ngangana. Ioi. O lona winga o se ngangana e toi tau teu. Ma ia, ma waa i loto tangata. Ia iai le tāua i o lātou loto. Ina ua te, au mai nei taimi matoe ali mai. O iai la le prefix na o le wha. O lona winga, o se wha manatu i tangata. Ina ia tāua le ngangana. Ia. O le nā. E le fau nei le wha puina upu. O le wāno te wha longo iai. A mai la le taime tau mawai ai to ina. Whai lama se ala la whanga to ina po. Ia. E kula ilo e wha mawai. Ia. Tō whaia soi fua. Sau le kali. Fua. Eoi. E le se lau tala. O mea o tutupu. O mea nā tangia ma maua i le wha longo. A whaila o ina na ulua i ofi mai ai
le manatu o nisi o tangata o tātou tunu e whaapupu upu. Leo tau sanga i le nganga whaamaula loma le whaaloalo tele. Te tau au na sila to toa le ia i le matanga aduenga wa onga. E na ia saua, o tele mai loa fo i whaarapitonga i New Zealand. Po o le ala la tau anava. Po o mafuta ma whailoa i Samoa i se whautuanga fo i po ngā rurue whatasi. Ina ia tasi ai le ala waa e tū lei whatasi ai. Le toe la langa i lunga o le manatu le nā ina ia tāua. I loto tangata o le atunu la lātunga ngana. Ioi. Ao se isi tū le lei tele pe a whapea o lo whailoa ia. Po i lava le a onga po o taura mua ini whaia se wharapitonga ma se sosa i ete whaia onga Samoa i New Zealand. Nisi o tamari o le atunu. Ia, ele le ia le ngā rurue whatasi mai malo tātou atunu. Ina ia tasi e se tū le inga o le nganga le ina ia whatahua pia. Ioi. Ai o le mea leanga le ese o le mea le vaenga le o Samoa ese atu New Zealand. Ia, ona peiei leo le tangata fo i le atfato atau whata i tai lana ti e wila vidvai ti pasika. Leanga e te tau au na pālengi le le alu o le tangata ma vidi le wila. Tau au na pālengi. Ai a whapea lai ese Samoa ese New Zealand ia. O lona winga lai whatu saina i ta ola na wili la na alu i le wila. E fiu e tau whapale. E whaafeilo in whatalo whatu ia mei a vito. Ia. Ma lol soi fuamunu. Ia, tātato peselea. Ia, o le ua la nata fuitai me mafuta mai ai. La tātou wō Masani a stofi. Ia, le sunga ia Lei'ataua. Thank you very much. Say goodbye forever. You'd be hurt so much more if you stay. Can't you see, won't you see, it's all over. You'd be far better off. Go away. Go away, find a way to forget me. To be cruel is often to be kind. There's no chance, no chance, you can change me. Won't you lock the door and leave the key behind? Not tomorrow, like I told you from the start, you would last. All the tears, all the fuss, and your sorrows are remindings of something that had passed. Say goodbye forever. So much more if you stay. Can't you see, won't you see, it's all over. You'd be far better off. Go away. Go away, find a way to forget me. To be cruel is often to be kind. There's no chance, no other chance, you can change me. Won't you lock the door and leave the key behind?
Say goodbye, not tomorrow. Like I told you from the start, you would last. When you say and secure like forever, make it easy on yourself. Say goodbye. Say goodbye. Say goodbye. Matango fie le si ufofonga o le sunga de paka ia mane foi whawhiwhianga e pei ona tu ina to o wa foi le whawhiwhiaina o tau whinangalo i le nei vaenga o le tau tua whaawau o le si ufofonga o le tai au fau. E lea whaina i le manatu na i o tātou uso fo ia po tō whawhine pe ona sauno mai i le sunga ia pen. O lo o usu ngafa atu i nisi fo i o tangata anu o mai nisi atu nu. E matua i le taea e se manatu. Tupu mai fo i alo ma whanau. Ia, e whaingata tele o na tau ma whai ai me se aone tama po le tinatu foi. E whaingata tele o na tau ma whai e aoa o i lana ngangana. Ia leanga o se tū ma se le whaaro alo na i le whare tua po le tane foi. Ai e tā ua la o le ua o ina i Polokalame a onga i te tono New Zealand. Tā ua la ne maenga na e whaao Sofia i fo langona. Ia, pe a whai e maali lie uma i se unu ngāri. Ai mo alo a ia ma whanau a Samoa na soifua maola i Amerika nei, o Hawaii, New Zealand, Australia. Ua misi atoa i o lato mātua, le ngangana, ua mafua ai foi ona le sila fia e whanau tau te tala wha Samoa. Ia lea lawa, e Polokalame ia. Ai awari popoli. Awari popoli. Leanga o lo iei manatu o nai tala vauna. Nai whanau Samoa na uola ma soifua ia tunu ese. E pi e mamā fo i lea e tau te tala wha Samoa mai luma o tangata. Ia ona ole nā tūla fo i au tātou o tangata. E le na o Samoa i le lanu le na o le mā. Le winga le na o le mā. E maua e so tangata. E whapena fo i o tātou tangata Samoa pe au mai i nei. Po le lava le lei o le au ina o le ngangana ingilisi sa o ngai Samoa. E pi e alu lava e mai nanu i luma o le mei e nisi tangata Samoa. Le angala. E mafua fo ona la ngona i le nā la ngona e tangata. So le langa o kako fo i o le isi ngapingi aulo o le kako a kongu. O le meo le amu. Ia. Ai e pi o nai vaenga na e sa afi iei le mafufau. Ia i la taula ma o lo fluent ma le lei le wha Samoa. O le ai oi ai le loto wha maulalo. E pi o upu ia no tautarangi le teime o mai ua. O wha pupu. O le alawa se mafua anga ua mafua ai. O na le fia i nāmata i tusi ua abe ese. O le au ngani. Wha mole mole. Se tautua na puti la tanga ngana awane i malepe. Io. Pen whasa malu lo wha pen mai. O te lango ina lo manatu uso. E le mawhai ona o tautala wha Samoa. Se i vanga nā. Wa o tautala ia u uso matua wha whine. Ia a o le tele la mo le taimi. Tautala wha ingilisi lama. E lea wha ina. Au e te popole pēni le vaenga. Ai pe ana o tautala atu. A wha pēni i lao le tau mawhai a o le wha Samoa. Launga ngana isi au whanau. I to tonu o lo mauta.
e tailo e se silangona ai o se mata upo ele tau na fai tasi i se loto fo ile pena oe pena o te maloa, pena o te whawhine foi. Ai te tau au na maali lie o mai ele o ngari. Ia, ai awha pēa ele ai. Ia, le se a whaina. Ai ole nā ua iei whaasino ala e mawhai ei o na pe awha pēa e whina ngalo iai. Ina iei loa e na iau walo na tau te tala i laumangana. Na ua i Polokalame a onga. Ia le foi lau whautu atu si auso ia paniani i pen. Nei se mea o le o ai le nā tūlanga i lo whina ngalo. A o le nā tāua se banga nā lava ua e a ngai ia mawhei loa i na iu siblings a uso tua whawhine po oi lava ia tangata o tātou tunu. Ia o le anana me koe ka hawhi e whasa mua ia. Haru lako. Ia ai Salo ua a tol tātou i tūlai le mata upu whaaftai i utu whingalo. Triple M whaamusidi whaaftai mo le whaasoa, whaamunu te le tua i lausunga, ia whaaftai Triple M, ia manuia fo ia fuafuanga o lo whianga iai. Jacinta Seve tā lofa, mā lor soi fua manuia. Mā ngai angai maka upu ia na o whanangolonga tu o lo tupu mai sa moa. E peila o le isi vaenga o teu teunga o whainga whaamvai. A wā le sele lei o tātou tangata a ngā e ngā lurui i Australia ma New Zealand i ngā ruenga whaamaitemi. O re ngata la ina teu teuina le o tangata ngā lurui ma kampani o lo lātou hea ina o tātou tangata ia. Ai o le whaiua o le whaatou whala inga whainga malo. E te tau na iai se tupe to tongi e kampani nei, i le malo Samoa. A wā le sa ilia o lātou tangata whainga ruenga. Ioi. O se vaenga ua te tau, o na whaatino le vaenga, le wō iai le whilinga fo i ar whainga malo. Ai sea, le anga fo i a otil tangata i e kapala wa ina malo. O tupela ai anu. E avatu i sa mole tangata upa maliu. Tupela malo. Ioi. Le la wa yele ai inga le na. O wharapu tangata uma o ti uma. Fafo po sa moa. E te tau ona se fulu afe. E le si tala i le tausanga. La lātou whaangai o ina o lātou ngā ruenga ia. Le sa i linga mainga o ka ngaka mai ro kako akungu. E ave ngā lului a lātou whatuanga. Sifuru afe. E le ngata lailea. O i tū mā lō. O talia ina le lafo atu ia i lātou e whili mai lawa i tū mā lō. Ia tangata o le awhio anga ma le awhio anga o le tū mā lō. E auto waa la mo ngā ruenga whawaitemia. O le stala mo i lātou e awheta la i le tausanga. Matango fie. O isi ara ngā tupe. O isi ara ngā tupe. E wheso soani ai. I le malo. Mo a lātou atina e olo o. Fuafua. O atina e fo i olo o fau. Ma fuafua e fatino. Na fo le no le ngoa o le paketina. Le na ta ua ni mista tupe. Ia le nao le package special. Moni le. E li whaangoina mua. E whainga malo o tuana i a vaenga. Na le toi o i se tala ua. A to le whaamana manga fo e nisi o tato Polokalame. Ai e paua le tūlanga e ofo le loto i le tilo atu i ai. E oi. Ai se a lava na le mawhai e iona
whaailoa mai le budget support lea. O I la tātou te iloa. Se whainga malo ani citizen o se atunu te peila o I la tau tūra I mai il tātou whainga. O sikisangi o kako, le wo mai whaatasi e whaang whaupwhai. Le wo tō fia I la tau e le tua ma whiliwhilia e ala le whiliwhili ngā tangata. E ta ia le whainga malo. E ala. Ua munga ma le nguku I se I hoange ala pe ko ke lofa se malo. Le watu. O tangata na wa ai mau lalo iai. O le makua I le leia I le whainga o le malo. O I mea li lilo sana tia le ua ma fola le le. Ua ta oto a o se ia e fola I malai. Mea umai. Ioi. A tonu la o le sila vai ngā tupe o le a ngai I le budget support le. Ia. Ta te le mai loa. Na o ne manatu e la lafo iai. E pule lava le whainga malo po whea ngai. Ai o se vaenga e lango ina le tūlanga. Le anga o le a lava le mea tupu I o tātou tangata ngāru lua I fafo. E ave company tuma oti nei. Ia e whaafso ka I hana malo. Ko kongi ngā le vaa le wakua I le pusa maliu o le ua maliu. Ia o le malo. Ua te tau foila. O na apo matapa ina e le malo. Sa lātou se le ni Suasua la. Ia. Mai leo se mele leilo aku lau mai whaasamsama ngoa o kako kangakai au ngoa ma tūlanga whape whaatino. O le uto e 5 minuti tāle fitu. O nei tala mana nei ia o loe poe ato o mea o tutupu ilu tātou tunu. O le si vaenga. Tolu le leia onga. Primary school. Ua Sosani fo iai le malo seina. E whaatupeina le toi fausia o whaleaonga. Tolu se 10 miliona tolu a onga. O lona winga. A tilo atu lai. O le makua I whaleaonga. Lona winga se 10 miliona le aonga. Le sau I niusa, le siari I lea e alangona o le singa sabia kuvaelua I. E whapea mai o le Afioanga o Apia. E tatele I loa po whea o Apia o tuoisa. Pau lea ongare e kau anga I ane mga ko le Apia Primary. Ioi. Whatasi e lama St. Teresa I ane mga onga le pea. Se 10 miliona le au. O lona winga. Ia ko I mauku me umai manau iai le nā onga I whaatino I le tupitele. Whaaftai e fo I whainga malo saina. Ia ona o le sosani malo si fo I tūle ingo ia mai. Le fo I le lewa ona laumanu ia mai tala mai le tātou tunu. Le tālanga fo I o se tasio a onga I le motele sa la whai. Ia sa I lalo fo I o le sosani malo saina. E pe ona I tala fia na tala le leina. O mātawina I le I mea o lo tutupu I ni taimi mai lo tātou tunu. O le isi vaenga e whaafiafia ina I fwoi le loto. O lea ua toi whaamalosia le tūla whono I le ofisa o whainga whaiva. E whaasala ina I le tangata nā te whangota ina ma le fuafua le lei. Mō le lumanai. Ia ia ma whingota o le ngā te whale. Se fulu a whensara. Manaia. Le angai te tauao na ia fua whatapulaa. O le mamafa, o le te le o le ia. E te tauma o no mea o le a whengai ma. Ngau sia ina o tau mafa I le aso ma le aso. O isi ana vaenga o lo anau atua I pea le tautua al siu whonga le tau fau. Pea whaatotonga ina I fo ia. Ia maoto o whono whaamai I tō malo. Le anga a whaapea o lo tapu vai tasi a ia pia I lo ofisa tū tonu. Ia o lo no winga I leia se sanga ma maso o mamai. O lewa no ta otol tū la whono. Ai sea nga inta mirisanga inu I tua ai te nane whono mo tele se la whai.
e siaki la po ai la e whanga ka inga le mangingi whaka a whanga unga po. Lai usu aku le mangingi alu la onga e la bila vea le kiri e risiro makua. O se kui whaka a fofoa anga po. A le ua, sorry pala mai utai e la ufa kui. Tūlanga nana. O le ai, o sili ma mao le sila na whinga malo. Ai ua nao ni au whana e la whatu. Fili fonga mafua i ai le tō whā le tō mai tai pāri mia mana na kapeneta. Wa ulunga i nā e zau wai le tōna. Ia o le ta o tō mai whana wha mai i tō malo te tasi. E wha tōtonga i roina. E renga teile, ia mea masani anga pese a kuarka ko Polokalame. Fui mu o visa o leo leo. Ia o whaisi vā ma mau ke le o longa winga e o akur ka wale fui mu. Ua ngā o si māma. E te pe o si ainga le nā sa mūlo nā tō maota i le aua. Ai vāinga nā e pe ua mana ia le whaarongolongo atu. Wa mata na toi la langa i lunga. E le whainga malo o lo i nei temene. Ia tūla whanu o lewa o na whai o na tā o toalea e le whatinoina. A whai sa iei se tūlanga whapena sa whatino. Ia, e le moanga ngana fo le whatatu sa mo o le punga Manufui. Ioi. Ua sila fia le leianga le manulele. So se manulele a whatu a fofoa. E o soso. E malo si ama fia e o soso. Le nā tōnu ai eile. Ia mi se fo i anga me ola manu mai whā. Te alo mo le susu o malo losi. Ia, mingo ia kui le mea, mingo ia kui punga kui le mea, punga. Nā lai maa fua ile muanga ngana le nā. O le puna Manufui. A maila i na mata upolo tau wha whisa o tae atu nei ma upu ia ro tātou atu no. Io le nā. Ngā uma ngā pasi o le kula whongo, pe kasi ase masinga e punga Manufui ia. Ngā o le sauwha whai ai lunga o kesi makusi li poki ai le ai, ma sisi o te tae mile vai. Ia le au tau tai o le atu no, le nai whaangota wha le te tauina ia. I ama whi ngota o le ngātai whane. O le wha ilai wha manatu mai le uso ia Paulo. Ia le fuanga ma mao le nā le whionga le minista. O lo o momoli lunga o le kapeneta o laulau a whono o le kapeneta. Ina ia ma otia ma mautu ese mai lava se wafu mo ma whangota. Whaftai Paulo. Kai soson mai le tātou. Ioi. O inala o le a le toi whaalabilabe ina ai le wafu tele i matautu. I le auto wa atu iai o maala o loa te tele. Ia po le teimi fo i asia tuai tangata mai mo atu le tātou tunu. E ala i whemalanga i ngā cruise ships. Meli. Ioi. Matangofia lea a fuafuanga. Ona maoti e se ale o se vaenga po ngā whelama o ngā taifale i le taulanga po se nuu tū la lata i le tauni area. Whatino ai fuafuanga ia, leo fisa whainga whaipa. Ina ia maoti ai lava ina ia se wafu mo wa whangota. Ia ma whate le ai ni whale e mautu ma mapu atu i ai whainga whaipa. Ia ona peia alea o company te tele o lo i Amerika Samoa, le Starkist. O wa peia o le koi ese Van Camp, Paulo. Le peia o le toi. Mātango fia ia fufuanga. A le fo i la o na ua pe walo ia mai ele nisi fo i o i tū malo te tele. O le atu no o Saina. Ia le fianga fo le minista o no lona songa ma le feeling nga
sa ili ala ngā oa mō le atunu. Ia le fo ila o le a iai le fuafuanga le nā le whionga le minista. Ia tālu sanga fo le maro saina e so ne atu ia maanga. O wafu le leila wafu ngā. E leo ni wafu e tau mia ni masalonga. E leo ni wafu o whaadilo lilo po le ale. Mafu anga e alaina tau fosi wha maro se whai. Ma le wha upunga le nā ina ia avea i le wafu i Samoa ma tau loto inga o le whetau inga o i le i atunu o le Pasifika. Pe pelo le akala. Wana o se foi la mai whae i le tau. 5 minute te aile fitu. Ia, o le ua mātau atu. Ia ua mafuta mai whai ia le sunga ia le Lei'ataua o le tātou ua Masani ai. Ia, alo mai alau tāpua inga manau whafonga anga Samoa. Ia, o le a mata whai a sto whainga whai o langona ma whina ngalo o Lei'ataua. Ia, i le nei Afiafi. Ia, aso wharai le manuia i le nai tō o le maafutanga i lau sunga Lei'ataua. Ia, ma le langi mamai lo so i fua manuia, Faatalofa atua i le nganga Faatalanoaga. Ia, whapera o whionga i whasalau ma tātou ofisa. I ngai whaiaso ko whele ei maro se fua maua ma langi ma. Whapele e aku i on kupu mo ngai er kako ku i on kurang palupe. I ngai kuatu kako whele iai. Ia ai, karopa ku le ranga fifia. I so i fua maua ma langi ma Sufogaina ma tātou ofisa. Malo, whaafitai. O leo ua longo maua no tātou atunu. Lo mafuta ma whaafonga mai. Ia e le whaafeiloa e wha e Lei'ataua e tu sauna e saunua i ai. Ia. O ani tau ata inga o le tau whaai unga o vai aso i o le ngangana Samoa i loutou i tūrangi. Se mai e se saunuanga lau sunga Lei'ataua. O se aso maangai fo ngai aso le tau ma se fo le sulu mo le lama le kau mafanga mo ngai aso ai mai kau inga lava ngai aso fo i kulanga fo le nganga Samoa ma le whakau inga ka konganga ma ngai e vai ka me kia onga sa o makawaka fo nga finisio kulanga sa pai o mo ko Samoa sa ingisio whangau ia pe o le nganga fifia nga ke vai ko pe mo lava filongia le au pa langi ma iska me kia ke vai ko o fia lava e whai kako nganganga ma kako kumanga sa baru popo sa whai ia lako ka mewenga o lalanga ia konga langa whala ia se mea se nganga fifia nga ia kako makau ia voi i ngai lava ia ngusila ngai ngusila pe mo lava nganga long konu le whanga i ngusila ngang Samoa pe mo mua le whapelkangia ia piko mauli ia long kolo ki kako ai mo ngai lava o kilangi pe mo lava nganga longo lua le fai asi mo lungo o kako nganga ngai se mako foi piko mu ngai ngusila ya mela ngai whakau ngai wa ke ba aku o le me sitting fia la mai elenga Samoa elenga como Samoa eu foi ngalo wa ko fa ngalo o ele o fa kasi wa ma ori palangi ma pesela como fia le pakaikai o aku foi nga fai ia o me ku ka fa Samoa me fa penga ia pe o kulanga nga longa foi fia ole o vai aku e lango inga so se ku ua inga se nga like ngo vai fo ia ia pe o mali on vai aku ia pe o como que Samoa ka popo sa la solo ka el mauli mo se ku va ku be ke le ia le popo ia voi matango fie sa unanga le ato le vanga o si vala le te fianga ia tu ese fesile pe ona e sa unoa le ataua i le whaatulangana o ngangana e whataua i New Zealand Ingilisi o le ngangana i la toe ana i e whanua ia e tainane fo o le tātou ngangana le nāua numero tolu o le fesili la le ataua le nganga whaaloalo o le ase si la asanga e ali tino mai ai
le whataua e New Zealand ua lona tolu e le tātou ngana. E le ngata la o vaenga ia pe ona e moni mawina i le vā tangata la vai tutono o whatawhai ngā luenga ua a mata ona fia isi tangata anu o e po e maua mai e nai a tātou fo i tū mā tātou wanga maranga ngana. Ai pe o le winga o le fisili. O iai tutonu o purepulenga New Zealand ia lātou wha maunga i o a lava wha salalaunga po o iai mananga ngana sa mo i tutonu o wha silsilanga ia. Mole ngalo Sufogaina yoe. Wo ko kiki lava le se makanga luenga me se makanga ngal malo. Wa Samoa. O me foi mari ai. Ai alunga i le shopping center po me foi ngofanga me fai fa kau po office po me pena. Wo kusi wo nganga Samoa lava la mo i no markelo me ka ke vai e. Wo ai fa kau shopping center ko ku fa Samoa fa sa longo me pe o pese ayo Samoa ai se ayo. E fōringa mai o kako kungula kungue e kere whaonganga o mangi au onga fua le kele o me wha Samoa mo kom sa wha Samoa o kele o wha Salonga o wha Samoa o ai so skoe ngā mea rao ke waka ika e le whaanga misi le wha Samoa o kele wha Samoa kele o mea i pe o le nganga le leinga a kong wha menga ling o long konu kako e kako nganga ngol ko kele fo yo kako lo fa nga inga o nga ss le ku ni New Zealand ya mese a mese ya kako e active lo ka ka ke mi mo la o ka ka va o di si shopping center ya ola kele ko nga ma isi ku wa ku ba ya nga pe ba mo ka lo bela ya mo ka mafa ya mana ya e se whanga e tia o langona i lea mau e momori mai Lei'ataua wa e saunua ia mātango Fetalaiga. Tai pei foi lao nei atunu. Ia a ka duaku de whare mai ai mai ni wha amtalanga o lata tarawai le ua prescribe mai. Ia e ele ngana Korea, e ele ngana Mexico. Ai misi a kose wha Samoa. Talo sia lea la wa e saunua i New Zealand. E mea oro tupuai. Ia lea la ua oa ia tau ia o le nganga whanga e tia ma le nganga fia lea. a mese ni se fo lo fo nge a sainga ma inkia o kele a fo nge lo fai ku ka Samoa o kele lo po no penga do ni Samoa ia fa fa po fa nga fa ku ri Samoa e ku kala ve sainga ia ma inkia la ko ka ma fa wa ke ba o po kele fai saka po masima so ko nga ku ka Samoa ai le penga do nge Samoa ga sainga ma inkia la penga do nga o te masalo e le ase e senga ma pisinisi foi fa pena Mexico i nei. Na fa le pisinisi hai aku le urunga li Samoa e kukame ai Samoa. Ai nga i loa o resapi a ka kou kukuri ro le urunga li Samoa e whai rako. Ia tono se tūlanga foi fa pena ua mafu ai le vaenga e peo na e saunua i ai. A wa o lo tupu i nei le melena nga i loa o resapi i loa le fua o le half moon pai i loa le fua o le keke poa ia kukuri loa o fai keke poa Samoa ia kara kua o ka aroma e Mexico o me mai foi a Carla se fala inga a Singapore po inkia foi a ka fai aku po le mele fer ku kala fe mai o mo ke le loa ke le e ko a fe isi Singapore se inkia pa mo kala mo ngale fai ngol mongong yo ku ka foi le o fia ba fia lo pe va fe pai ko a fe kala mai a fuli mai fe ka ku se posui mo saka mo ko ba sima ma mo ai sushi pipi ia o le tu sini ngana o na lelelei o le mumusu e tau mai ala tu resapi ma me o fai e ala ma fatino e ala tu tau mafa ia ai o ngala ko ki ngausia ka ku ka mafa ia pe le nganga le ngang sa bo fo lo ka o ka ngol nga ba nga ia o se me se mi ka nga ho ka ku vai ka mi or ka ku vai so ngang sa bo o nga ia eu ko ngol pal me ngi si ka mi wa maka nga maka la ko la ngo ngel fa sa mo le nganga fia nga ia malo fa ftai se ele sa vali tele ano tamatu matatu
o lo fatino I lalo le taulanga o tau ka fa pe o somebody o le mka fo na siksengi kako ya ka fai kau aku ia o ke ngai uso mau o na le mafo anga tulanga le Ia kulanga la funga I suinga me al malo, ia nga ka nga fo ila ko content funga I la ko ferenga funga el tuite waitangi me fa penga ia olo solo ke mauli ke le fai kausanga, ke la kausanga fai ai, amesel waitangi fai lava. A pese yo le wo la gale le ka pule ngole ko kulanga fo el pali mi kuli I malo lo fai ngai. O ke le o mo le ku sa mo ka makaile. E solo ke nga ai o se whakaika le whainga mo ka koua ke vai akulasa kali alo ia le solo a mauri fo. I le peo ka kounga solo a uma ka ape le sisi o kuma e kali mai ka kou. E mo I le ia o te le mai loa po ta le liu mai anga I le wha moe fo I o le tātou tunu o lo tautu le le lango ina o le pili fo I le ana whātu ina e sia li I Cook Island. O le ase mā tau le a taua ua ono whaafia ina o tau se whainu mela ua pasi mai e le parlemene on submission sua la to whetau ina. Sa mako ia ngafinga ua kapungi alo ia fo ia ngai o inga pofuanga fo ia kemia sa whaonga ele mo ko sa mo le lua kura si furu sulua. Ia o ke le angia so e kau ko sulua o wanga I kura fo ia ka koku fo nge e whai a kuala kai mira kanga kara kou ia. A le mai kawanga se le lango ka koku I submission sia nga pai. E uma ia le fonga ngafi mo ka pungi alo ia wa fonga nge pola o se kola kala ka sifu wafe ia e submissions kuskusia. Olo ku le pusa ia o makua ku le kusia tu yoni ngafi fonga malanga ma ave I loi wani konge le fefia ngafi. Ia o mea kuskusia lava nga sa fai ele e fonga nge le fonga fopokua ia ma le fonga fo ia kai el Pasifika ia ma fai au pe ma konga le sa ma ko I le mau ka sa mo fo ia e kali le afio fo le kungu ia mpa kumu la ko fo ia nga lai fai kaunga nga a ele fai kaua ia submissions fo nga ave online ia markele o isi mea nga sa ave la vakanga ka yongi singa ave la ko forms nga ka uma wala fo sa o lo ia wala nga forms nge la free post fo ile e pa nga e la fo fu lo ia ke aula ia aku whakasi pe makaolaka se fulua su kolua fe ia forms lava ia ngā lua I ele le whonga whapokua ia ma le Pacific Forum Leaders ia ma whaiwhi au. O le kule ia neolo ngā lua mai ia nae ma whange ma au pito. Pe umala mola kalaka le whikua fe lako fo forms a whai. Ia pula lava la wala whai ai ia ngasa pulanga mai ngom kera kwa ngafi po la kakale whikua fe. Ele isau Samoa, ele isau Wellington, ele isau I Christchurch. Ia ai mase foi ko fa foi ke mai ka ko le fanga mai la ko submissions. Longo winga la fo ringa mai au sia lava lunga ko lusu wa fe forms pa mai ka wa ko nga me o ki ke mingi ia so foi. Le ma tongo fiere na numera na wa e sa no ia e tena ne foi. O manga vai ese e pe I tafia tuaina ia leo fa inga ne fia maua tai pe ona e sa no ai le fala tonga fo ia a nai ma sua vidiamu ia tena ne fo sa mo ia no ia foi nai a inga nei o fa ia tuala to ia e fa pena fo ila le fa mau puponga le si fongo le tai fo ia ona ia matou fo I groups la iti nei nai a inga ia o whainga duenga e whare tu o sunga ia tuila e pai tu langa lea ia malafo atua ia a tonu la e leo mai loa po le ale whainu mera mātou I nei ia ai o te langona o teila lanta I whainu mera fo ina fasiring ia e lau sunga mua lena e sao noa ia a o vatua ma le lua sefulu a whela laka kol sefulu ia o se whainu mera le lei lea e talo sia ia
tarosi ia awa o te manatu lava o lo ia nisi o tātou tangata o lo whatutunga tā. O la sau tau matau ia i le vaenga Lei'atau. Ya, e whainkango lor me ngai o kilangi ngalo mai, ese lango o kilang. Ngai aso nga kimu. Ai ka fi le o mai. O ngai ko inga o lo makua, le aso akoa. Ele mapu le lau fo ngai le ngaka fo nga le mai fa fo mai ya fo so mo nga mai pick up ko ya ko mai mai. A ko fo ya fo ni silo pa ku ka. Ai mai kau ba ko ya lau nga. Ese mga ngayon mena kakila kule support ala ko ile o mai lango mo ka upu mafela mai fo ya nga kan ya mako lau fo komiki ala ko ya sa pakalia ka o mako fiele le respond mai ala ko le kali mai ala ko le balawa ya ke longa fo yo o lo fa fifinga fo ya ka ko foi pule le kuranga fo lo ya ke mi ya ka ilo se mo se ka wa fa i be o kula so fua ya po sa so le vai aso mo se fa yo o forms wa ba ele ka fia la wa la ngele ka punge se fungu ya to salo ngi si fu ngala fo la fo le medi ya a ko ai longa ka ngi wa le nga su le pa ka ye pe ka u pe ka dia la me nga ba ku le medi la so fu me pa penga ai mo le pusa la va ye sa nga lu ele le fo ku ma le fo nge ya le Pasifika ka le Pasifika ya sa ku lima la va il fa la kusia al pai pule anga le pili ya ma alu ma abel ba le Afiafi le ponga po nga le ma abel ya o se kulanga le lenga wala nga le mo ki ngola ba wa o bai ko pule kali ya ku fo ia ngai o kilangi mar kam fa nga fo inga ia sai fo le fa le kuse fa pule se langa fa le kusi sa ma ko ba ka se nga pile e ke le kaimi ya ma ke longa la fa ka puanga ka ma fi fi le lo ba ai solo mer ka ko ya pese yo la nganga ke fia nga ma la nganga fa kai ko fo manu mo pa fo ka ko sa la ngolo inga ia fa mo a ke longa lo fa kai la fo ile fa lo ya sunga ya ko fa ya ke ai ke lo la ko ngo mai ya e manga fo wa le football ka Pokalame mo le ko nga fa kai ala ko sa susuga le nga ke le mai online a mai le email ko la ba wala nga mai ai ya ai o me ka wo kali mai la ko ile wala wa ma ke lo foi wala mo ko wala mo ko me e kuo ia e komiki ma fai pule ma le foi anga le pili ya wa nga le fa se causa nga ko le nga mai fai le me po le ki kiar kai mi nga fai ya pe la nga fa kai nga so foi nga fa fonga mai le la ko ma la ko foi kali mai le wala wa malo sa no fo i le vaenga pe ua tau lango nai si ma fanfana e le foi vaenga ua e pe manatua ya o Elena o se ainga se to tasio sa mo e manuia i tulanga de tau e na soifua ma fana na mai le afe se lau dua faanga i le faiwa ia e moniala o lo tau muri mawina mai le to tele ni so to toyo au ngā tupulanga ia ale manatua e le iti a whaino mera o ainga o lo tātua tunu o le a manuia i le tau whaingare o le a seisi taimi o a tofa e le pale mene toi ilo ai le whai taunga whaalua le tātua te whaatani por vai aso le ka fa pe ko kilo e par me ele e fai kaunga le ya ele mo ki ngome aso pe fa por ngome ko fa vai aso le lu manga e fai kilo par me fai kaunga lo ngolu ya a ko peminga se bo se aso mo ki ngo ya onga ka ko kalmo vole mo lo ngo kula ko nginga ye wa ka wo vole aso nga ka wo ke nga ke lo te ya sa mo fia e fia kun mo ka ia le ka wo nga so fo il fa finga o fo nga foi pule ma le presenting ole o fo nga le pili ya ma ka lo wala kala ko fo nga pa lo kala ko ya o bele ka wo ku fa le foi pule foi nga ia mo nga ia lango me fa penga wala nga ole la
o le mea foi le mai e foi la mai ka o ele nga sa mo le nga ave la ko samis e ko la nga ave la ko samis ya me se la foi la ko lo ba fu ka mai ka ko sa mo wa sa ka pa pe nga sa mo ai le la sa ka kala la to des ingia pa la aoli e pe no maua fo il tūlanga le wa e sau noa i ai i le sau noa ngā awha nai i le Faatalanoaga e le tio foi le o le PMN te le lupo la fa lau te lenga o le PMN le Pacific Network Media ia le lela ia e pe ona sau noa i la le tūlanga le e fa te ia foi la tau i le malanga tua nisi o lantou wo fai pule o lo i te tonu al parlemene le temile nei fa tumu foi o lantou submissions palalangi o ai lava atu nu o lo i ai le nganga le lango i le mau le tu le ni mo sitsen samo ia pe e tala fa e ti ai foi na ia le fionga foi a nai ia tena ni foi le fionga i le fai lo tusi sia li na e sua fai a sabea ia no fa longo e le o le sila vaenga no maua mo pu e atua o le o se tala noanga fo ile ma le sui pare mia Western Peters o lo o mau tutua ia la ia le manatu o le fianga fo le sui pare mia i longa lango inga o le fi naunga o lo fai nei mo le fa moi lea o le foi lawa e sau noa le ia tau ai i le whanga e tia foi ma lo tau tala e tia i le tūlanga lea. Ia ona o le mau lea. Ia atonua o atanta ia o manuia. Talo sia ia lo tau ngā pātia ma lo tau whita. Ia e tua le lei foi. Ia le foi lawa e sau noa wala e leo toi mamau foi whai ngā pālota. Si sau noa la le tūlanga lea. Pālota la le mo lea. so nga coffee fo le po wa ma ko ia kai ko sang mo e kai lima sang e belang fa ko wala ko sa mo lo ko no sang ala wa ma ko nga yo ia campaign ia ma ko e ko sang ia e o sa po ko ki sang le ko so kula ka fa penga e awa uma me fa pengi wa le si pe pule le ko fe fo i mo en kofi Ia. e le nga penga le si fai pule e le fi fai mele le o le pili le pe su e fa maunga fai pule wala nga le o se pili fo ile le o le pili lo el pe pelo ma le anga fai pule pili le ia. Ia. Se ia le saunoanga se tasi fo e o lo ia lo tātou tunu. Sa Faatalanoaga mai le Polokalame o le tautau iai. Na ia au mai ai la le manatu le whapea. E te taua ia New Zealand na a me se le whainga malo o lo tūlai mai nei. Te taua o na whiliwhili ata mai i le tūleinga tūnga o le pili lea. Leanga a o latou te ena le pili lea. E iai latua o pata tua o le a apalo iai ia le community a Samoa mo na taitai. O le whaupunga la, o leo te mana tua le le. E whapea le fia tofo la iai New Zealand i sei unga o le a o iai le tūlanga le. E mwhai ona e sau noa iai. o le nga ko nga e me ko ke le fa fe le malo i me fa penga a mo ni la ba o me ko nga o ia wa pe ngai mo fa ka nga pe ngai me uma ke o sa le pili wo se pa ki wo so o e lango le ia na so am sa pe ka se pa ki o so o kilo mo me ia ai ka ko ka po fo le ai e o ko pa ku me la ngai le mga mi e penga maro sila ko le mga mi se pa ki e o so se me lango se me le sa o mo se me se porque mi me fa ya mi ko mo ka mga o ia e fai pule ia ka lo ia pe lo ka ka mo o ka mi fa le la mi ko mo fai pule ma le fai pule lo me o kula fongo ia me se me human rights o le ya ka o ka ngaka
ia me se foi ele whapenga o Samoa Afia le mele. E ongo Afia ele Pasifika me sa ko e lau o ngiwe o la lokonga. E ongo Afia foi kula fo kasiva fiku. E Afia pa langi ia me perkangi o isi penga. E ke le Afia ia me se la kulanga le o whanga le o le human rights Congo le whanga commission. Ia menga ke lenga le se menga mga o sila ba kula la mele ngoi lunga ai fai Samoa ne kaula ko whainga wo me mai male ma fai paanga ya me se kai mara ko pule ai Samoa ya le la wo kuso wo ka wo a sila ko fo fa ke fa ke e pe kulanga ngai ye ka wai o ke fa kai au ia kai walanga ngai pili walanga kai mi kakau mar kala fe ngai kai mi kala fe ngai ai lenga kanga walanga fo le yo o fai pule o fonga le kula fongo fai pule wo ma ai la ko ma fo fau ba ko le fa fonga la ku wa o le nga o le po ki le pe la ma ku la ngai kai mo ma tu ma nga kai la iki mo fai pule ya ka ki fo ya tu one le kala ngai fai pule le nga ngai ka wo ye kula nga fo le wo pe wo wow ya kula fongo le vai ya me sala ya musila wala musila le sia ko e silinga mo wonunga la ko kula nga fonga le transparency male fenga malo le la nga le mo fa ko kwa wi mo ko le mo okay o fo la va ke o isfale ko bol pili le iva sulim pasengelo lo wakar ko nga pasiel pi Faftai. Se ofisili muri ale le tūlanga le e tau whaatata atu. Ia, i fo i tate uru whale i mata upo ar tātu, no ui e ta pisa i le temire nei. O le asau tau mātau, ia e mise fo i o tawhatawhane, i se mau a tangata o le tātu o tunu u. I le porkiki ele ale kau whaalala mai o skoi inga fo i le nawo, mai Samoa. O le ase se tala ma se feedback au tātou tangata e tali ai se la tau fo i manatu i le kuenga campaign leu a makanga kau whaalala mai e siau. Io o ke longa ye yani si fo yo lo langolonga le chapipi o ainga whainga wo mai kalesia me whapenga ka kikiro le la fo le nga la fo nge le kalesia le whakasa le Polokalame fonga nge le sola pule e fiku se lau konu iwa ia whaife au nga pāloka e whaua Polokalame ai lo se funu nga kike kako kikilo le kulanga le moye ngeia le ia kako ko kia la lua ma fa pasenge o nga kike o ko nga pasenge fa nga la kikilo lai langa le HPP kami e kalkalu ai le fe kau pe o mka upu e langa kai o mka upu pe o le ko e kalongo inga o e lu fa pare o obsolete delete expire o mea ngā le ngai ka kikira foi la langa sawinga le foi mengengi ya panoa ele kaunga ma foi ngā mea wa e kolu ia susu nga kikele nga fai o susu nga le a fonga ngā mkanga le ngā nupifa o susu nga le a fonga nga le PI le ministry o le fonga nga ia ma susu nga le ale fonga nga le mkanga le ngā kupe kolu susu nga ai e folinga mai o susuenga le nga mamafa ile vaenga le ia pe folinga mai o fasia le nga mamafa ngei pe o kupe le nga avele le kalesia so fiku ko kasi esa va wele o tame fa penga ale fo mo ia ngai kale susuenga ia o le kele o kupe le kalesia e over korsu kon 5 milionga le a se kale ale kalesia ai nga ka ngisi o lako whangua me whapenga. Ma lako konge le ai ma se konge whale kong. O lo lava ma a kongo me whanga whaiti whitinga pio i le ka wanga i ele whaasea lea. O kia ula ia leo wa mama ia pango. O leo koe fo ia pali le, i sunga fo ile.
le whakongosiri ia pari i longa ngāruenga. A lo ki loko le foko e whai masangi ngā a sia wo, a sia kau iola wo wa langa wo umakai mio ki fia wo ia. Ai, ole nganga i lau wa ilang fasea, waka kau lawanga ngā sila fia o i or ka kamakua, or ka kai. Or ka kai mamrame me kau kupe. Ai, o mkwa whakawa akele langa fasea. I kia ora ia e mare lofa i ko inga po prime ring fa pe ai o ke longa o kele lava be o vai ko o kele suinga ko inga o kau nga malo loma vai singa nga koma mai porti ai vai long so fu malo lo inga ia ma vai se kai ni PFA pa kasi mo nga inga kia ia me ke ia me o la fo sa mo ia o kele ia la ko fo o foi nga ele pa o isa mo pa le ai le ho ka ko lo le ya le fo ku le me fa a se le ele ka le ngi sa mo ele kai le sa mo fa nga malo a expire ka me ka la ko ya ma ngi le malo lo le ma vai le ai nga mo vai fa nga mo fa nga pe shonga au fa pule e ka fa o ma vai ya ai pe pa nga pe fo nga sa ngo mai ele por que nga por que sa kia la vai la fa long a ko foi fa penga ali me foi mari o kele o chapi pinge o le se le o kele o chapi pile fo wa makanga nga i mai le pas ka no le fe ko inga le o me ka ko se ale anga le or kai pe ka ke le pe ka ke ma a foi se carecia la nga mo se foi fa wala ke an mo avin ka fo ka ko wa inga ba ku ele anga mo la nga fe o ke ma o mela le kupu i supporters ale chapipi pe wa mama ko inga e ro ko inga pe wa mama ko inga le fo ka wa la nga o sia wo le ngo fa kulisi so le wa mai sanka ka ia le chapipi nge usil le wa le ma ko nga lu fa kas Mari. Wa furi kuomba wa li roku wa aile. Wa aile aka kaya. Tai o fou Kaya o fou. Kaya o fou le wa ba ye. Ele fengo foi am ka fa ko luongo. O le o sa foi fongo fofoku. Ma le foka sila i se uso. I kele o mese se sa pong sa langa foi ba ai maranga mai ka. Ya mele foi le ngakaranga. Ala fo wai mai sila fo fa penga ia o ke fala wala nga lewa wa sa ngai ia bistoka fo le mai o sa mo le sa le chapi yo le sa kai le chapi pingu sila alo ngo me fo ngo me kwala e ma se ngusile fi kai le ni ngo fa ma vai sia wo le ma se ma kofi ya o fa le fongo kofi ya fa ko fo ele ma fa ka wa nga ba fo ia per ko ia kulang a ke fa ya ko fo le leva nga ia ma fa nga ali chapi tu sila ai le msi la ko e ko mo kofi Mari ma tango fie ia foi vaenga wa e sau no ia tatu talo sia ia le fina ngalo tangata ia le lao le tua e wha manino wha mala mai e ura foi lai na ofo atu le loto ina ua e sau noa mai o le whato a manino le sila sia wo i tele o mea wha ne tonua ara koi inga nga muri ia i le kelo kausanga ai whaafitai o le ua o suru ia i le tai au fau ina ua leo tele ia i le si ufofonga o le tai au fau e ala i lau whato whala inga malau sau noanga o le si ufofonga anga o le kai au fau ia malo le a fau le mo kako ai o le uso leo e kuma ke le mea uma la fai o ia lava kaula mo ke ika ko e pa vai ke la ka se wo le ya wa ai ko ka me ba ke ka we e ka la la fai mai ke alu sa mo ko ku alu sa mo ko fe la vai e kuma ya no mo la ka le
a Fofokele mai le, a Fofokele mai, a o mafe pelo ka puse mai le. Ku ngā mea vale, ke awi. Ke opo ka mai, o ka mai ka o inga. Ai ke muli mea vale a vonga a ko inga, ke o paku ke ka ko inga. A ngai ke lo le ia me sa o me se, e la o mama fukangi. Ke o fia, o ke fo sa fa ele, o kofi ngele, le pongo ngere pongo fokua o kilo. Ya lau preske ke foi le pengo foi a kofi lau a Ted Stanley ya sui ka yenga ia o ka fia ko ia. Foi lo pusi foi ya sabea ko pa ya sabea. Por suma foi ali ya ko sabea Harrington. Ya o nge kaya. O ma ko fogo foi o mole. Sa ma ko fogo nge kaya o mal konsula ma kulang pa penga. Ya mo dia lo ia mai foi kofi nga o ma ga nga fa ya fa kamal fo ku. O kele I sau se ngame ngo sa wau ia ngo balau foi sa algo ngo nga po fa men ngame ia ngo kali nga mar fa alo le kofi a ki nga malo si de fonga o sa or ka fo le la ko sui le o fa kama I le uri mai mau pea e laka mai mangu o celebrate ngai le fiafi ia lo kofi nga fo ia a tonu e ngā foi ia e ke rua whela ka ia makafa ngai ke vo ko solo ai le ko so ia le ko so la wa be lo ia lang kusi mo fa ma va ma la wo sui fo la wo ia le sa celebrate foi sa pa le ba ko lunch foi vale por como sula ni ka au mar komiki for pouco ia o ka fia foi o ngi be pa ko pe fa pe ia le o ba ga foi lo e ka ko sui ke le ka inga la o se si me ngaro ka inga or ka ko le kio ia ese suer ka ko le kio ko gole malo fa aftai ia malo le fa ia fa aftai foi le sila mamau ia I tūlanga o ia foi au nanga ia o se taimi foi na watu leo se tala le fionga whaatonu ia ma sa mātou upu ia ai e leanga e wawer kai mi ke ua ia o le foi ua umanga munga la uo se o ki wha mawai la uo sol o le a kau lafo mai la uo ia kia o kere fia uo I la uo o le foi ua umanga nga munga I le fia I le whaapela na whaupunga o rua I me se al whainga malo o le koe a vaku o pāngoa I le kei mua a le fo koe fili inga ua umare I loilonga le la ua umare munga I skoi inga pāngoa ia a le fo ua munga mai I le kasi o le aso o koko kasi se o le ilonga se me o le ilonga se me a foi e sanga so e lau kamari ya la mungo ia foi nga suia me ko kasi wa be mo me fer ke wila e fa ma o fia ka saka ka no fer ke wila kai me fer ke wila ma fa ma mai ia ba lo ko kasi e fa ma fer ke wila ia ma o winga la vanga ko inga e munga ia so se me o se ke ia so se me fa mo ke ale fa nga malo ia ai o ka ke banga yang langa ko inga u fa penga la wa su e se me le nga ka me se le wona la ka me fam singonga ye fa ngi ke no ko la se a fia ko inga nga me I langa wo mo ngi si fo o long sirfia ye le langa nga me fa ka ba ai distract time ba le se ba ho ka me ye ko kupu ngi mo ko la e lo me se nga mai ka wo a ke me salo wo le fa nga mai ka wo nga me se ke le sa fa a ko pengo fia mai ka le lua fa nga mai ka le ia o wa o le sila mele tātou te manatua I le munga mai le ia pāngoa a o le mawhawhaura I longa koe a mainga o akila le ualo ia o le tangata so le tūla whono ia ai ngofo ma whaia I ngālanga por kiki ele le pāloka le ngawhai lua sifuru walu e se whau kālai a le nga ki angoa ngoa ia pānoa ele aise so le ngā tūla whono lo o iai ia masalo I ka fa upunga le nga pasi mai ele fionga le minstau tupe o se tangata ua I loa el kapeneta nga maa mo le tofi Io, o makanga ia nga mea nga malo ai ia akila I palo ka foi los furu le chapipi a su valu le makanga ia nga mea wa
wa fai kau o la fai o Fofogaina wa fai fa Francisco asa ka kau fai lo va ia lena io na vai o ko inga wo ki lo va ko lu punga lo fai ngu vela le ia e pe o le unga la o le tūlanga lena pi ka kau fa sa o ai fo ia pakele le fai fe au mala na ote le fai aku ia e malolo ia vangi sisi e o ma fa kai kai el kofi kai kai ai fai mai le sisi le unga la o le mele na le ma sisi ko ku lunga kali ku le pa e fa ai loa tu ia tu le epa le ai le o le fa pena na fai ia inga ma fai fa mai o le parliament e te sila fia fo yo e su fo inga mal fa fo la ko sa o le aku le pa le ai mo se la ko pa ki nga ba e mo o anga me sa o ku le pa le mo se pa ki la o nga ba kai kai o la sau si la fia ia fon koe lenga se le upu fo ile le nga ba ia fa pe nga ba la so ya ku le pa ma kulia ave ku mai ku backbench ia o ngara ya ko mai mo kwa le ai o se nga ba fo koi ya ape ka la kal ka mai fo koi ele apa ya il ba ya ku le pa ele nga ba fo koi ala nga pa nga ka kau o foi a nga le piki se ka lo ke ba ku tele mo li la ka ai ka wa piki ka foi le e mo ya le lang ka lo ai se la ia na le o ia ka ki ia mionga sia wori o le pi e fa te ia le fa longo i se fa longo lave matu ia le tato tonu le wali ni mai ai kupu mai o le tu pa o te mai tai e te tau si la fia ia nei foi mafina ia fia i fa longo lave ala so fina ngalu ia o le au kusi kala uma playwright e alo ia foi ia la kalengi ma la kulanga ngi usila me sia le ka kai le o sia le ia pali ia longa o so ko kai a sia longa ngo mo ia la Gabriel po el pai o ia sa ngi usila sa pebe honga playwright mo me fa penga mo ka kusi kala honga mo me fa penga e lo ngi usila longa ilang kalengi nga o lesi sa mai awai e lima fiku la kausanga o sia o sina le lomo skinga makua le fiku waru kausanga o ia se profesa fo le le yanga wa onga sa sa pa ya onga sing diske ngai la ngatai ro nga ya le ka profesa e foronga kulanga fa po mai po se takta e fo la langa pikanga ka lengi la vale kasi ya ole pale fa ia la onga po ya onga po me le sa po fa la vele polinga mai o se PCC inga ia po se la ka nga upu fo pra se be wa pecho lingo le PCC inga le ma fo me le ya ka wa fa pesa pa nga le ngai ti bange fo fa fo nga le ku ma sa fa ele sa pa o e ma le ule ki nga ma ko le ia lima so fi ko ka sanga ma le fi ko war ka sanga ma ko ya fa pe fo nga uma ia o nga fa ka ul fa la nga le lo nga nga le ko fanga ai se pa lo nga wo ia ai wo o fa makale langa wo me o kupu ia nganga lenga mai le piso le lo ko fa makale o ku le lo ia sa o mbaliu ia skinga ele o makwa mo ko mai la me ngale ma fo anga PSC ai fo ko mo maku ya tele langa ia ba ko sianga awal me o ba ko makosi si lo ko wa fiku ba ko sa ko ia ke ngela lo ka pia ele lo ia sia ya ai lo pai Suasua a ko wa e mo le lo se ma fu a ko nga en ko fu ai le fai lo inga bli ma fu a ngol le misa ya por fe se inga por la se ka nga fu ko nga le ma fu lo nga o fa tingo ya fu la nga le ya o mo ko si lo mo ko fi ko ko sa nga o le pai lo mo ko ka ni ma lo se la ki ti wa mo ya lima fi ko sa nga ya a ko fo la lima fi ko sa nga le yo ya te ya lu fu kasi ka sa mo por su ka sa ia le si vai te vai atu ese o
o fika o nā tino. Ia, e talabou, o malaulau le malosi o sia. Ia, e tino au se si tina matua lea. E tawa ia tu iata, ai sa whailua i le tina matua le si taimi. I le afianga whalitama a inga ia tu pua, ma lana masiofo. Ia, ai, o leo ua maua i le whaalongo ia a upenga fo i sa whaonga e tu maita i a sia. O tilo atu la i le malosi o le oso whai e te apolo le loto sia. Ma nofo ai le ita. Na whaia malona mautinoa e le ai le toi fo i mai le whataunu unga o le ita. Ia. A o leisi fo i lai tu e tongo ne ai ma tupu mani fesili. Ai se alava la ua ita i whapea sia. Ta tilo lole a nga il tina matua. O la fo i sa ita ia. Ini fe se inga mani taunga upu. O le mātaula iai. Salo e mātu ia ni upu na la lafo e. Pon tūlanga whapea. Ia, wale aia manatu i le tele o tausanga ma sa o tauina i le fo i poto ma le malama. Ia, ai me se fo i o le tau waloa e le vai ngā tangata ma le manatu iai o tangata o le atunu. Ai me se whaiva ma tiu te o lo ngā dudu e ai. Ia, o le mwhaiana fo i al whawhitau. Ia. A me foi mari e pole ko peanga o la ua le fale kai mi ko poi mai ka waku. Ia, ia. La po nga sila fia nga ila ko ka nga foi mar ka mai nga yo ka mai nga nga po nga ka ling yo kuskus. Ia. E yo ko mo ku ka ling po nga po ku a ko lo so ka nga. Ia ai o ka le le pe ale wa fia ni aisa mangi kulanga be fa penga. Ia wai o me fa pengen ku por fa ko fa pe ai o se ka baro mo son ko. Ia, ia. Ia fa wa nga le yo o kinga ma o ka mai kai mo ko. I whanawanawe a whapea e whasi o tia ai o tātou tangata Setu lou fo e whawhanga mai le a tau na sa mua whawhangwhonga. E pei o le tolu ai leo whanawanawe o leua maua e lau whaalongo e whaonga ai le me whainga ruenga o sa mana. Mua o siari i voi lena maliu i lumo le whalsa katoliko loma. E ngā lulue konkalate ka muta. Ia, na whasi o tia whai e lana kouaka. Salopo e mana tua le puara ngā sa kua i lungo le apita ngalu. Whafsanga i mara whalsa pope muri vai. Ia, o inala na whaatino ai whaanu lawe le. O sa mana sa whaunga. Lona lua, ia, se tu loa ar whaafunga anga fo ia, pa ia o la wai ngō suru ape. Au se ari o petelo na maliu o no le. A upenga fo ia. E la ua tolu nei le. Ta upule a sia ua whaunga. E pila e vaai la le mawau i le malosi o le ika. Le ua e ta ua a tono e eise masalonga i me tau whala au whasaina. A whaifo e leo le. Ua ngā se masa sa ronga o mako i a leo ku. Ioi. Ia, po o le mea fo e eise a whaina o le mawau. O le tamaita ina whatino ina lea. Ai o le ta ua sitina e malanga tu Amerika Samoa. Po sa o lea. Ia, am salo e ko nga ia pe o wa i le kero keminga e ia nga onga ma kulanga ko i kawoloa. Ia. E ma ko i ko le anti le o le kamakai po le sa kamo le sa Tulsa Cup da ko wa i po tu kamo e mai ai o le anti la kamakai le. Ia. Ia le nga le. Ia ele o kwa mo vai kulanga po me ia inga mangialo me fa penga si ka ko wai ko ma ko kai sa le si fam kalanga pe se yo fam kalanga ba ve nga le wo mo mai wai o se ka pia fo vai va se len ku po vai va se ko len ku po fa ia tatu talse ia fa mafntanga le tuai ainga na lua ele nga tole te i foi o fa fonga ma fa longa a ingo sia ia
ia ai tainane foi o aingo stina matua ile tau tia foi o le whana mlawe ma riu mai nu ese o le isi le na a venga whano noa i loto ai ono o le tātaimi ai o le sa whaafonga le tala whaatau o le tupe a leua tolo poina nei se whailo i longa komiti ma o se kara kupe e whunga ke ko la whalongo e wai afe kula e ngo whalongo e le kara kupe a paulo se kara kupe mo kwa o ili mal mangingo e o ai kupe mo mai pafo le nga kara kupe mo mai pafo le faso so ingo kupe mo e kongo Samoa le fai inga wen ai mo se foi e marie whalongo foi le ai ma se kula foi le kau kuka i el pa le polo keki le lima kasi milion mo ile vanga ko a Paulo se miska kupe kalungo lo mai miska kilomita mo ya le foi singa i miska le ai Paulo se miska ke vai lang faso o le au ili al faso ngale faso ngor kupe a ko ngele al miska mal pakitingo kupe malo ai me singa mai o mai pe mai la kere kupe malo la ye o longo winga o lo winga vai foi le wa lo ke ya kupe kau e kalfe ngai mo be o mala ai le ka fiele ai se le kumalo ma ai se malo mo ku mo fanga nge makanga luenga i se me fa poco ma me ka fa nga i wala nga la fa la ke le ku per malo ma ke va ko te le se presele ale malo le se te se te al se presele ke va ya ku ya o me ka wa nga wa ka ko ge e le malo ke le menge yo o mo bella me fa penga se ka se me ka fielo pe por fiki penga ah mo ile ya por fiki e si o le si vaenga Lei'ataua o tawai lupe foi o saunoa lausonga. O le si vaenga tatia ia tūlanga o le maupu e pēa ma whaatupura ia pēa o le tamau ainga o le tunu e ala i na tupe maua. Le awa e saunoa e mori mawina o le kere kupe e whai ia fuafuanga ni malo. Ai mō la uwa aianga i aimana o tilo i ai. O se le sona e maua mai e la whainga ruenga. Ai mai se lama le komiti o le tupe. E lātou te pu ea mai i le tō whā la lātou minsta. Awa ana le manino le sila ma tūlanga uma e mai o i o le i le whaatatianga na ngā whaanga i o i le talo le tupe lea. E manue tātou te whaalangoina fo i se talo le tupe pea o masang i kei mua mai. E o fo i ai le pākeki e wheko a whaalo. Ko whaalonga le i le ko inga pākeki. Le o tā ua. O le support budget. Le whapea pule i ala le malo po lana me whai i. Na sau lo la le upule nao le pule. Sorry. Ia. O ka lei loa pe sa e whaafofonga mua nei a taua o whaahilo le ko inga pākeki mua i whainga malo o tona. Se mai e so whenaro. le ai e aka pengo fa foi e o no kara pakiti se penga maro ka kere fi falongo ye wa e fai o le kalango i me fainga ka le mamra mai le ku Ia fa au ka ngo fie i ka ka foi le falongo ye al pakiti le este mangingo e wa ka foi le fainga finga mala mala mai ye mo e le o ai ku pe fonga le ba ku fafo la sa mangingo la le ka mangingo ala fai alisi mea foi le kaunga mai kau kako. O kupe fonga e lem fai le malonga long mai pafo ma kaunia o le lima super senge o le kamao ainga o Samoa. E nga kai le long na le ala kungu. E aku whainga malo le wa lima pasenge wa lunga kwai. O longu inga. Wa mo kwai le ma fai la wang fai se long. Wa kapungi le fai ko al whainga long. A kongo menga lenga kilo i whainga malo le taxing o fai fiao. Ka kau fa pe mai i gai pai fa ko le bari di na si ka se ska usa ka si ka mai la no le pasenge la ya o fa yar mede ya o ka su en ku pe fo nga mai la no le le o le pen ko fe long mo vela mari fo le ko fe nga malo
o le anga ka ngā kuku kongi ai kāra. Aua mai an pasenge ngā me laro korse fu. Long inga rato o loan facility al malo. Pole hunga le hore whakanga ele long. E whai whaka wel vale. Ia a kongo kele lengo pola se fufuanga al malo mamao a ke longa a ese se miskafa pe e loa pa soa pe malo pa ke ki pe malo. Yo nga pule anga ilong finga. Pai se mea wangi ki ngai ngal malo ki ngai ngai ia i kanga ka kongi ngoi kara ku me nga wai. O ke peko o bengel vale. Sa e kai mi ngoi vanwat. Sa uele i whadainga. O la kwa la o ngofo kaka ko kasi ala ngofo. O la kwa li ba ngofo kas. O ke pepenga ba ngofo male wo li ba ngofo makango. A ke makango o maengo. O miskao. O miskao funga nge o vale. O akarole fa ku. O kala e profikia le funga ke les profikia wa vanwat. O ke le yo la conflict le ke la ku vale le vanwat ro vale le samo. Salo ke le ku ye fiki lo Vanuatu. Salo Vanuatu lo ngolua ia masolo monga Papua New a femelan kala. Ole paule ole baanga le malo. E fai ngau ai kausangau. Ol bali. Ei. E umba e kuper malo fa fanga i kala fo bali le pawale kupe chile nga kele el malo ya ol bali. Ya wa ile lo foi bali por kapale pe fo la por fanga malo o ka kange kala fo kapale. E kukutala nga Vanuatu mo whainga Samoa whainga vale nga mea ngau me maua a le ka pikila ku Afiafi a ia makonga foi wau le puse va akonga e kukutala le ya kakoma mo kakova ile lo fai kakova a le vai aku le po fikia mai fikia ma ka le foi ni e fikia kele la kova kele la ye le nga kova kele a va feololo a va la iki a le kele o le vale la ki foi pe va i pe i va kakoma kukuina ya tau la ia i le vai aku pati Pio lea ngai whainga malo i se kulango me whapenga. Ai e whaila se awala e polofikia, e nenga ka polofiki. Ka ngō fia mo lea kungu. Ia pia whapenga e lava se kupe fwele le whainga whainga ale hole le aru le kala whilunga e mai ngau. Ia. Ia mo. Le la parongo e fwele i la wo ke leo kai. Ai pika te vale le mpabai. Sa kaunga bakule vale le fwele le lau. La oroa le nga mawako ma le ko vai Australia ki nga falo ma lo fa makala ku kula ngal bali le bali binga bali le la oroa nga ba ko la we ka ko ai mo ile dei sole ya atonu o le wa o fa mari ina vo fa fa anga tangata wai tu sa ya lau sa unanga ile me ile vaenga na mata wina ia ma le va mai tu foi fina ngalo le tu no o fa ani mai e moni e lo sauna e o lo de talo le tupe o ka le fa ngolongo lo ye langa e finga tale ngana sa fausia e minsta tal wai ia o ngai a masano o se na ko mau fai fa kasila ia fa finga ka nganga ave o ngi mala ma foi de ma fa fa ngolongo mai ma ke ia mai do ka ko me e fai ai pe ta yanela o lea la ua sa o le feelinga le te mai tai pare mia i le te tau ona ave i ele wha lea o ngā ina fo nga pātia ma tau ti ngā le whianga le minstau tupe mua ai mō le taimi nei i le manino ma le malama le leo o le whaafonga anga le tunu e pe ona tūla i mai il kamane ia ai ona o le tātaimi Lei'ataua o me sili on ta ua o le wa tatu loa e le ai o le wa la i lunga ia le paketi al tatu tunu ia mana tala o le tupe le pe on fata auto mai e pe on auto fa fonga ma samatu fa longo iai ala fai u ila facilitas ia ta felo inga fo nias ora le me o kupu isi o uso purutu fe wa fai el kau lau ko Polokalame po le me o kau su o e puloku pe ya o anga fai no me Polokalame ia yo go fa ke me la kamale o pali kama polango le pali le ka
o anga po yo mo whakaroanga me whapenga ngaro keilo, lang Polokalame o nge pisidi, pai pisidi whainka. Ia, ele ta pai se o pisidi fo le whainka, ele whainka ke. Ia, e wole whainga, kai mai, ia, kongo ese se apo, ia kura. O ke la po, a maisika ko sua le whainga e la wo, ia wanga kaua la wo, o kama umange o wo, e ape wo su, ia, ka kere, ele ia ka kutu whainga mea. Lo nga pe para fundraising ya ko ya e pe fundraising ya ko pa fa pe ku pe fa pe na ka sang ya ku le pe se fundraising ko ngi lo ya me fa pe na wa e le ya ku pe ko ya pa su o ya pa bo bo le yo o su wa la bo ba tel ya ma nga ko ka ko be fa sa la ya ba ka fo yo o fa ka lo ya wa la nga o fa nga be la ka lo ya ko nga be la fo na nga lo ya wo lu ya le ku la ka fa ka o nga ele fa mo le nga lo ko i lanka ia talo sia ia I se taimi te lua toi whailoa e masioso ia leanga o lai Samoa o le e whio atu o New Zealand ia pe vai se whale ainga le lei po ko e lau e ke lua whikau e whai se lua lunch pe breakfast ai masiau o ia mko ke waisinga pa pe aka ikangi mea o lo kausua ikanga ka le whamaunia sia urua whukiwhuki ngā uru masioso Lea ya fa mai ya we bili mai la sa fa ma ti pe ma o pa pe ke wala ba nga ka ba mo yo wa ba ya limong I po o pe nga I po I se sapora se le ta pi nga ba se pa su el ba ya ya fa mai po la sa ya a bi la sa no nga la ti fi ali se pe mo pe ko o su nga la ba o be nga fa sa lo fa ka nga wa ino e kawang paling ia whakaranga wa mo whakaranga nga ia pa pe fo ole fo ia ai mo whakaranga ia la ko pa to ka pa fara kile yo anga malo ia tal sia ia sa ngile ia inusile pa manga ku le fu fo ile so fu ia mo la ko inusila ia e peta ko pengalo ku la fo iva ia valo di mai fo ia ia maru la ko ngel mo ko Samoa o lo ia ku fanga fo I bala bia fo yo e ka ko maro fa lo ia mai maro usila mani ia ka ko la ko fa ko ia ma se ka ma fanga fo I sa ngia fo ko ia ma le konsula ka le fo ia singa ka le fo mo nga so fo I ka ki mo ka ko ka lo ai o nga ngai fa ile fa nga lo ku fo ia le ale ba nga ia anai ia ma sunga fo ia pito le fo ia pito pai nga lo ku nge la ko foi ku le sa ka foi bella ko mau siksing ya olo ma ko foi ma ko fo ye e lango nga me wa pe ya ko nga mai o fe la ba nga ye ku ye ru mani che la ke ba kwa la al foi tu yo no la ko isi ma nga ye fai pe fo nga mai le ko le nga ba nga po pe lu se fu pe ko se fu pe limo se fu ka ko ma o le bela mga via mai le lango ingole o le nga ngor ka ko mau siksing ya mesele ya ka ko submission si nga pai ya ngai la nga pai le fa nga lo ko le kula le ya ngai mau pito ngai le ya la ko foi fia awai le che o me o ma ka ko sa mo o fo ko ye le pai lo nga po ai o ye o me ai sa mo me e finga nga lo ka ko konsula ya o me nga ye ka ko fo ma lango sa mo ia pese ai o koe foi se whamkaranga ngai aso te fuinga marka ko le tio marka fonga Samoa i mo ngia lava lu kien ia whamua moe ko lewa aso koe pero e foi mo risika ko karafou dai ia o whamalo whaftai tanoa e lau sunga Lei'ataua e le titi foi langa nga whaftai ono nei aso le mafuta mai ma te tala mai lau ta ui te umau ia tu sa fo I o mata upo e pe ono ta whena fo I nei ma talitala no ai tonu o family ina fo I le whafonga anga le tatu o tunu ia I tūlanga fo I a le si vaenga mātango fia ia e pe o tā penanga fo I a lau tau komiti whawhautua ia lea ua
alo ia I fo ia lau fionga po lau sunga Lei'ataua ia te faufautua whaatamā ia tusa o le maenga ia whaamanuianga ma mo o ngā lofa o le tatu au nanga le siufonga le tai au fau ia ina ia whaao Sofia pea mo ngā ruanga ma iai ta mau ainga o le tai ia I lau tau wha faufautua wā se le leinga o le whana tonga whai o lo tau tua ina ai o tātou tangata I le nā whai atunu o lo tau Afiafi ai o lo malo si tino ma le mawhauwhau e le ngā tau whinga whau e pe on whae e atu I lau sunga Lei'ataua ia ai so se whaiwa o lo e whao ngā ina ai lo wala awina ia ina ia lo whangi e le atua I lingi pēa na wha manuianga o la le nganga ia wau whaiwa I le kalesia ma mone le atua lo soifua I se tai au mo mua tātou whailo iai ia ai o lo whaanga mo o reuso ia le mawai ia ai whātou whaia soifua po ia se si vanga o kia Ei, o ngā ngele piku le sawinga le whai le moko Samoa, le ngā kawaku a le supua le Afiafi. Ia a bae ka Polokalame. Ingo sa papela ia le varau mo fo asia ka pesinga mai vanga ngei ia Afiafi ka lima o sila. Ia mo ke ngei ia mo ia pasausonga mo ka po inga ka kohu alopak. Ia lelei whaafitai o le ua maua atu le vaenga mo le wha moe ngai le Afiafi ai le amataia le whainga lotu le nā ia le nā fo I vaenga o lo tātu o tunu a wāre wha moe le siteni ia ai o le a whanongolongo atu I lo ulua whailo inga ma le telenga fo I le vai malai ia ai mo le nea Afiafi ia alofa tila atu soifua ma ia manuia ia o le ua se fulu minute te ai nei le tu walae valu I le paia fo I o lautou whaafonga ma le mai moanga Samoa ia e si kolo se la ingu sa uwai ia ai pa mai singa au fika I le pese lea usi mai fo I la whaafonga A Le Fai'oa e lau maso ala ua mau maria
tula mai le taimi le nei vaenga o le Afiafi. Was full mal 12 minute o te nei le tula malu. O le ua tilo atu I fofo. Ia ua mau malia tuare malama. Ia ua la lafo maia data o le pongsama o le pouliuli. Ia o tua oi o le malama ma le pouliuli pe una whai ai le atua vaenga umalama o le fofuanga. Ia fa ese nai le pongsa ia male malama. Ia mamata fai oi uma e mawhai ona whaatino le tūwia o tau silfia uma. Ia ai a tonu ai le I mawai atu la le nei malama male nei aso. Ia masalo e to te le anisi o lo tātou tunu na soifua I le nei aso. Aso tolu se fulu o mei. Ia ai tolu tasi New Zealand lo tātou tunu ia ma Ausitalia. Ia manisi foi atunu o le lalolangi o lo taimi whaatasi ma ia foi atunu e peo na uta ua. Ia masano o whaamanatuina ma sami le lei o tau asoifua I le ni aso. Ia o whaamanuianga la si ufongo le tai o fau le pa ia foi ma le mamanu o lo tātou atunu o le whaamanatuina o tau asoifua. Ia lo whenga iai le ni aso tau sifuru ma tau tasi. Ia e whapena foi la ona whaamanuia tuai ia le aso soifua foi ma le aso na ola mai ai siu tō fine i Christchurch in New Zealand ia le tamaitai a Eunike Malaysia ia manuia tele lo soifua sis. Ia e whapena foi la ona whaamanuia tuai le aso soifua siau beautiful ia losa. Ia manuia tele lo aso whanau ia mai tia mai darling io ai se io manava tu na nei le fiafi ia na palu le ostako pa e sami lo soifua ai manuia tele le famana tuina o soifua I le nei aso ia ai o famanuianga ma lo faanga ia mai le siu fonga o le tai fau ia I le pesele nei mo auto wa soifua usi matfafo. Happy birthday to you all, dear Manufui. No wasafana wene wa e auni ata fa fetai ole tu alava ia via. There to I fa fetai lo fa winga e fo I vai ai nei asote alo fa ngalo ai ngalo aso soi fu vai ngalo mola o ai na ai mai sere tua. Fire e per mato
toe whaapo o la fia fia mātou wale ngata i loa sa whanau le nei ua unia mali Manuia ne tua loa sa whanau Wa'au mai na rosoi tua iana fe'au Toe whaapopo i na mea ni tina so se te Leo whaanga mo ole E le umayo a inga pele Lea tu ai whaafetai loa lo whawinga se Wa e foa i mai ai nei a so te Alo whaangalo ai na loa sa soi fu Ai au malo mola Ku ai na ai mai se lea tua Ia, lua se fulu minute te ainei le tūlai malu. E matangofia ia le saunuanga sunga ia Lei'ataua i le au whainga, le whainumera, le to'atele o tātou tangata ua langolango ina ia le maulea, e pe o nau nai mai e Seri whaipule lea mai kokaile, la tukuki. Le lai no tau whaafonga uma, ia a o sa mātou whaalonga whoi. E pei ua te ila la tau ai le tau whai lolofi atu o tātou tangata. Whai tau ina i le se fulu afe le whai numera na malanga ma le whai lo tusi a le whianga le whai pule i le pō na pō i lalo i Wellingtone. Ia o submissions o mwhaiona whaamau popoina e o tātou tangata. E leo whaitau lia ai si vaenga e te pei o le whanaputonga o o taiulu ai e fwoi sai tutonu o le pāle mene o le mālo New Zealand. Le whionga ia anai, awha anai. Ia te nane fwoi o le whionga ia au pito sua, William sua. Ia manisi fwoi o le pai o le atunu o la tau whaama poina fwoi le nā tūlanga. Ai, ona manatua tatia ia po o wa le whanonoanga ana sa o lo o iai le loto. Ia ai, o le awa manta watu o ai le aso whai, e le umwhai auna, ia talo sia ia. Po le alambani e se senga o manatu mwhina ngalo le mwhai ona tu whaatasi o tātou tangata i se whanaputonga e tasi. Ia o le anganga maurunga ma le memoni. Ina ia mawhai ona maua se whainu mera le lei. Ina ia sila mai fo isi ali whai pule ma lato waeng whaupai. E le iolo ato tolo to sa moe lango ina le whina wina o le mata upura. Tā ua, mātango fie. E pei fwoi lao na o tautangi e la sona nafi. Ia whapena fwoi ma se taimi o le tātou Polokalame le nei aso. Ia o le fwoi ua umaona mōri atu. Salo ua tau awina nei e le komiti whapale mene i lalo i le laumua i Wellingtone. Ia sia mātou fwoi whesoasoani atu ala ia mātou submissions. Nam whaion whaamau popoina ma meli atu i le pōle a sosa. Le sa te yulu ai le siufongo le tai fau, tātou wharuale sinei, ia i le whaamau popoina, ia ma le whaatumuina o forms, ia ma senda kuloa mo whaamoe moe lea. Ia e pēla on tā uai Lei'ataua, e le i
maua mai fo se a whainga mai Samoa, ia o lalo i le lau mua i Wellington, ia whaatasi ai mane motu i Sauti i Christchurch, ia ele mai loa po ia nisi taniri na o lesi le nā pito nu o New Zealand lo to tele i fo i o tātou tangata, le aile nā o taniri. Ia ai, e pe o le mata atu iai, ia o le so, le aso muli muli, nta punia lo lea, e taro si ia a o, iai le, ia uia e pe o Setu maseanga, o Masani ai o tātou tangata, pato a bebe si ai minute muli muli, ia, ai tati ia le tu wai, e le lopo a feni tu pulanga e mawhai o na, molo awa tu le atu maleanga o Masani ai o tātou tangata, a li tu tāua, ina ia maua fo i se isi se furu a fele so, pe on mona mawina masau noa i elsunga ia Lei'ataua, ia e le tūlanga nā ali mai ei, ia Rolanta Suasua na nafi. Ia le fai lai, e tā uai fo i le alo atu o le whanofafautua, ma le pai o le atunu o lātou te whainunga ina, ia le whamanatuina o le ono sifuru ma le lua le tausanga o le māloto to tasi o le tātou atunu i la soa tai au. Ia lātou mālo whaarolungia mai i e mau tofi tūlanga maurulunga o le whainga mālo New Zealand. Ia, whatasi ai la manisi o whamoemoenga o audio di mai le Afiafi anane. Ia, vaenga tā ua ia. Vaenga tā ua ia pe ona e le leia New Zealand. E le leia New Zealand ma au se tādia. E tasi ali tu ai ngā Samoa o lo iai. Ia, ai peta iane ia i mātou i nei. Ia o lo o whaatasi ai ia Samoa fo ia mai fai mai le mau Masani o le whaapupuunga o pa ia o lo tātua tunu. Ia o pa ia o Samoa mai sawa se ia pa ia wharearupu. Ia o le tūlanga le nā o lo iai mātou i nei. Ia. Ai, a tonu ai, iai whai anisi tupulanga o le ama whai eo na tō whaatasi se wha moe moe. Ia a o le whainga le nā i tau a tainga ma tau rumanga o fau ma fua iai ia o tātou tangata i New Zealand. Ia iai whanawalawe tupu whafose i lu tātou tunu. Pe ia o le si whanawalawe ia i le tele i se whamatalanga ai o maninonga o tūlanga o vaenga whapea. Ia pe o le ualonga maua whafonga anga le tātou tunu o sau noa i le whiongan minsta o Vaalili anu tātou tunu. Pe on whatatana noa mai nisi fo i o wharewalesi ma au nanga whaneti o. Ia ua wātu lasi o na whautuaina ma ia le fo i tamali. Sia li pārangi le o Philip Meredith. Ina ia Susuga tu matalatu au e laisene lana Vaalili lea. Ina ia whaingofie ai o na maua i wha maunga a le tawa mai o lo tātou o tunu ui i lona malai Vaalili wha wao malo i whare olo. Ia o na maua i leo nisi o whetu na inga ma ala o ngā luenga fo i wha tontonu mai ei whe malanga inga i le ea. E pita ia no le awa tupu le whana malape. Ia maua whaina ai le soifua o le fo i pailate ave Vaalili. Ia e leo mwhaiona ngā wai lona whina ngalo ina ia whaatino ala o le tūla whano. Ia o winga ai o kamba papa ia. E whaalea kia e vai maulalo ma le ano ini mea o anawina ai le whaatino ni tūlanga e whetaui ma tūla whano. Le ala ua whaiwhai an whaalea kia ia o whela o whai. Ia, ina nei la aloa se whamatalanga i tūlanga o le whatamala o le ali. Ia, ina nei a whaina whinangalo o le tina loto whamauwau e mese whaole no whaalo ma
ai pe o tūlanga whapea. Ina ne I a vea ma to tūngā fo I manato nisi, ia le anga o loo whetau whaoa, ia le mai ma le mangalo, I le vā o lo tātou tunu, o no whainga vaenga whau whai e anga iai le whinangalo lango tangata. Ina nei te fo I wālia I mai, nisi fo I o tuo inga ma I le lumanai. Ia le aua manino I urungalu ia le whaafonga anga le atunu umala latu silfia. O leo o saunua manino le minista o vaalele le tātou atunu. Ia I le whaunga tā o le sunga ia Philip Meredith. Ia e anga ia toi le senelo na ia me Petersen leanga. O lea la, po lea le tua inga kesi o lo whaonga aina, e pe o le maua o le paluni, alo na winga e aru le ea, ia, ai ta ilo iai, o le aise temi o na manino foi leo vaenga o lo whanenefu. Ia langa o le na te soria la le ea, e le pūlea sa aloto, e pe o isi atunu. Le o le ea e pūlea e no tātou atunu, e alai lana whainga malo. O le alana te sori wha le te tauina. Lo ia lona wha le ke kia larea. Ia, ne wai e na te tupo I wha na me labe. Wa whaina I wha noanga ia pa ia o le uainga. O nisi fo ila te peila o na taltana noa fo ila e wha na lawe matau tia le na tūra I mai I nai ta mai ta I tūsi tala, tūsi solo ia, ano tātou tunu. Ia malea no noa ia o le mau whana mela me tō tū ngā o lo iai. A wai peise I o lo o whana nefu le tātou tilo ma le mātau atu. Ia e iai a nisi whana mela me fo e leo ma whai o na tuli loa ina e le tātou media. O tale whaalongo tua po whea o whai iai ni whaamasinongo a veta amare fo ia na whea I le sitala ina I rungo le ana tele. Po whea ua whai iai so enga o nā mea. Po I lalo o le au pola. Ia po ua whaatino iai le tūla whono. E ana I le wha o ina atu le ai o whaasalanga e whaasalai nai. Whaafeilo I mwhantalo whaatu nisi fo iu. Mafuta mai o lo tātou tunu. Ia, ma lol so I fo manuia whaaftailo tō langolonga ina fo o lo tātou o nanga. O isi nā vaenga te manatua ata I te tau au na. O na tuli loa le leia le tātou media. Eo a wā whaina soifua. Ai le ngatailia. Ina ia manino mai ai po oani ni whaai unga fo ia wha masino no lantou tango fia to inga mata upwapea. Langa e te I le whaalongo I le sau o le tala. E le ngata e le laisena ina I le taavale, le pasi. Ai le ai fo I se laisene o le ave pasi. I te tau lao na matua I manino le toi wha fo I mai o le tala I le atunu. Wa o manatua I nai ia tūlanga fo I o whemoria inga o whe au I le vai whale whaatua oi. E luatu le tufa a le nei whale I o I le la whale ma le la ainga. Ia sau le tufa o ni mea aivoi e nga osia a ainga. O na whemoria I ma whetufa I le whapena. Ia o upuala e Masani o na sa we avele kau mawhakanga rea lo makua marako I ngai whare. Ia, na halura. O mori e whai watu ia, sua maa moe le whai se la tau mawhitanga o le Afiafi. Ia upuna e whai o. Ma rea o ongala, ai toi whai mai.
sau a mai se kari o le kari la ia e mo di tele me fa fkai fa le ko inga man lo ko to nga melana o le nga no le melana e tau foi la na fa pale ni ma I tu manga fa nga lunga mo ia le anga o me o lo tupu il tono le tatu o tunu e fa malu ia ila nga no e te tau au na sawa le sau o le tala I le taimi o leo wha atu e te tau foi o na sawa le tala I le taimi e umai o na iloina ni mata upu I le wha lawe na tupu e te pia o le telo wha msinonga ia whai nei e muni ta ia I le media e li poti mai le ina nei wha le ano ia I le media e wha pia ia o ngai wha msinonga wa o ma whai ane ma wha kore wha lawe ma le kei o le wha whonga na tunu ai ngalo ai le tā ua o le siu o le matau. Po o ani tūlanga, o wai le misia, se wha masinonga, ma se a o inga e sau noa I le wha masino I le ua wha salaina. Ioi. E le te tau lao na wha temu I ai fina ngalo le autostala le media le tātua tunu. Tau wao na tau ana muri au loa pe I vaenga wha pea. E le misi fo ya mai le malolo le anau atu le o nanga si fongo le tae fo ia pen fasavalu o le media e mana mia le permission ale lato tai sili before they move on a story ia e fa le kaudia nga media le nga tatu tilo ia ia nga o kanga kai lango inga le media ale HRPP o na ina pe foi lao na o a watuina se fesoasoani le temi umamai. E te tau ao na manino lelei ia le tilo atua e o le a whaafonga ma mai moina ia ni Polokalame Faatalanoaga whapea. I faulinga umo o tangata o le media. Whai o le tau le langona o leo I whainga o fesili. Ia e leo I lo tonu po ai ana le fesili. E fua lala utala I ngā luenga le media le nei e tunu. A o ela o lo lipo tia mai. Ia o le media le malo. A o le whana me lave la o le o lo o tai ulu I tūlanga ia. Se o le isi lea funga ngukulua o le a tate tali tonua. E le o misia la umasalo mani tūlanga o lo o le wha maonia I le whaingola na au nanga. Masalo fo I awa o le tangata e fie tele e ngā lue I matanga luenga te tele a le malo pe o na ia pe o na vea ia ma whaatonu o le newspaper le malo o le Samali. E fo le ngō le siama o le ngā. Ia o le kangaka e nota I loa I la aso I Samoa o le tangata e nati tango fia ia fuala au mala au fasaina. Le fo ila o sawa le anu le aisa I lo tātou tunu ua le mawhai o na toi tine ia. O le isi ama salonga, o le isi le tangata o lo na veia I tūlanga ia. O le whaatinonga ma le whaataunu ina o lana ngā luenga. Lave. Kaka ngoe e sua whai alape. Ke mingi o kero koe alo e la Polokalame kau se sua se ngōsis. Awa o lo iai wha mauninga. E sa mea tū vai lua le whaatino ina o ngā luenga seri ilana. Ioe. Whaaftaipo. Ioe. Le ua whetau ia lo mana tua ai oso angelo I lunga si au wha mga kurunga. Ia le kama o le laula au. Le kama o le funga. O le whaku. A tono nawa si le fia paula le winga o wha upunga tangata e tango fia mena. Ia sika leki e ngā o whakua mea o mea malo si are mea. E te tau lai I matanga ruenga ia le malo. O na tau la mua ile
I le whaalelei o mea whai ngā ruenga le media al tātou tunu. Peila o na o whaamana tui nātu, e leo toi mamao le whanotanga le tari mālo ai lo tātou tunu. Ka mai o aku le media le a Samoa, e la ko i nguku o e o le a interview ke fongi. O te tau na professional le tūlanga le nā. Alu atu le fesili, ali mai fōringa. Pe foi o fale televise New Zealand. Lo fa pena. Fai'oa i ma Mike umi voi le kuse iale le ingo le TV ma le channel. Ai a Samoa. A woi ka fiolai. A tūlanga lana. Tūlanga lai. Le ala e pese atua iale a waunanga si ufongo le tai a fo. Vaenga ia. A wai e te tau ona maua lunga le standard e o ia ile ka komedia. Le anga e sala lau le lalolangi ata o mea tutupu lo tatu o tunu. E ta mai le mai moa ma le mata mata atu le lalolangi. O mea kongu ia e mawai le tala ave. Ai me se voi la ia le tala ia e pe ona pisa ina le vanyaso mamai ma le vanyaso atu i ona tua. I le masi asi na tupu mai le temi na whaatino ai ia le suasua inga o le ona maka upo leo i le whikalenga ia lio. Temi o le whaatinonga le tribunal. Io o reisi nā tūlanga sili o na masi asi ma mata ngā ai lo tātua tunu ui nia tunu o lo mantu iai. Tala ave a mai, te tau na mawhau lo loto iai le Samoa. Ai mese lama i o tātua tangata i Samoa. Fai'oa i ma whaatalo whātu le mafuta mai se tasi fo utoa o le au unanga whaasarau ia alo tātua tunu ia le fionga ia whanoti ia ilana Polokalame o le tōrisi Samoa. Ma lor so i fo manuia i lau fionga ia whaafutai fo i le lango mai pēr ma le whaatasi mai ia i le tautua whaawau al si ufonga o le te au fau i le nei aso. Ia, ai angare dei fo i le tua i lo so i fo tautua i lau fionga whanti e tu sai fo i o longa tauti ngā malunga patia ia i le whi lama o le tau longolongo ia e peo nau tātou ngā rulu e ai e lofa te leatu. Ia, ua lewa isa maeri whaaftai aton o 90 aftai tūlanga ia. Ua lewa o na o tau mawhai voi le aoni o toi i loka ika langa o lela e faula o toi whaalongo atu o toi manuanga i lunga le impeachment. Na a mātale no fua i ngā Biden o leo ke kele mai sui o le Republican i le tūlanga le te tau na whaatino. Io le awhai ana a umale le whakausa ngā Biden of Pisa. Ai whaaftai sa mai le o le e mātau atu ia. O le avaua. Ia tātou talo se ia tupu ma tupu pia. Ma mo i le tupu. O le isia mai ngai e tilo i ailo mai fau. Le tutupu o nei mea e tutupu mai. Le fesuia inga o tu la fono, tō pelau ia na fesuia i nei. A manatu le mata upu le ia akila. Le li leo fe pule ai. Ia ua manino ai lai le toi tō manatu i tua. E pi sori whaavae le tō fie ina o akila ma. Le anga o tūlanga umanana toi ta sui le lua whiro sifuru. Ai tūla i mai la le suinga le nai le lua whiro sifuru. Se i whaauta le sui whaatatope o nā tūla whono.
ai whaawinga ina ma whaamatala ina la le swinga lena. E le o iai se malo se fili ai se pele se tene. Ia po nisi lava foi whaamasino le whaamasinonga o whanua maswapa. O ina tonu ala le tūla whono foi lena. Na mafuaia na toi pākaru ma pālaru. Ma o vāluru ina lo. Ia a o siari I hoi lea sa. I le komisino whainga pālota. Lena whai wha malosi le wha au unga a vea I masui peresetene. Ia e toi la langa e ma maia. Le wha matala ina o le tūla whano lea. Lena mafua yonga koe pāsi mea singa. Eo e. Ola mata mata atu iai. O te lea mau whenumia inga ma whasikorosia inga I lea kura whango ma lea kura whango. Le fo I la wai ua inga makua I leo ke lea le munga si koe inga lele I le malolo le munga mai pese lo makua foi lele. E whaatatau la I le toe a apa o le whainga malo e toe ilo tu la whanoia. Le la e munga I whai mai po la le mea o le a koe o I mea ua uma ngā lo ia ma pasia. Ma ua wha leo mai fo ila le makua I lango inga ele ofisa o whamsinonga. Ia lo lātou te tei. I tū la whono ia e tolu na pasia whaatatope. Pen whasavalu e whapea. Whapea e na o le CNN le famous I le mea le o le fake news. A o la e to te le ala le au media lea e whaasususu I a skui. Ia. Whai o le CNN I le neia tunu. Ia a o le Samoa News I Samoa. Ia Malaysia au ka mai ka e renga e. Se ea ia TV na e whinga ruengai. Ia tā ua ia whapena. Ioi. E pe o tūranga ia e tau ali atu ai se whau tua anga I le media le tātou tūna. E mese aia Polokalame le malo. E ao fo I le malo na tilo e whale lia le o unanga le sāwari. Mese la vaenga ia. Le anga e na o ia ao fo le teime whai mai press conference ale paremia. Ia na le tamai tai paremia e loa atu o na Fofoga. Tu ia le kamela. Ao le lau te lenga o le media. Ia ia le taimi na pe lua tolu na ali mai. Ia on koe foi faale I le planka a kore ngā mea ngā paremia e faale ali mai. Ia na o leo ia e te tau wala. Ona la I lunga I sisi stepu ia le whatinonga o nanga ia le tātou tano. Le anga o leo le a malo tia ia tunu ese o le lalulangi lo tātou tunu. Awani toi whaaluaina le talamata ngā lea na sau I fafo. Whaalumaina ma whaamaina ai. O tātou tangata. Ona o tonga fiti leanga. O te manatu a uia e whaira komisinga e kau pipi I lo mangaku I ailanga o le ae mo le mawina mai tangata o se o mako moku I mangongo. Ai le skakang marosi le ia sona o onga. A o le sui komisinga re ngei e kake ofo o le whapea mai ua. O ua maua le whainonga lo ia. O na manatu lo lea. E whaatong whalea o tanga fiti poto le mea nena whai. Ina ia confuse ai ma whaapolonga ai le mawhau o le keisi na tūla I mo le sunga I ario. O le tong fiti le tūlanga lena. Ia, e pi ele o kea avetele iai le luloto le manato o le sunga I le malo o le malo ia tena ne whaola na keisi.
ele ai toi fa fo i me se tala leanga o tu ai ngā KCs fa pea ona tala ave fo i o lato ngā luenga Faataua ma maua ina i o lato manatu e momosu ina nei ave le tala ave ua to i lalo ma whaia ina mai se whinaunga o se mata o puna whai a pe le mātaua tua i ario o le wana manino li o i le tali o le mele ai pe le o mabafa tele lo na whinangalo na tuai pino ona o mafuanga le e taufua le taimina whaatino ai a ua le vaona sila mamao wha le mafau le sunga le malo i le unga o le matau au isi la ia tūlanga e pi e toi whaia i tua i le lango le ofisa o whaamsinonga nga i pili i tūla whanoi o le manatu lama se langona ua tupu ai e au whaia na sila to toa le whainga malo tūla i mai nei le anga tamata mata atu i tangata o le nei e tunu te manatu foi e whapenai nisi o tunu pe o New Zealand au se talia mana tele la mo tunu o le lalolangi se aka whaanongolongo ngi fi ngaunga ai meise la vai tangata o le lanu uli tangata uli ata whaanongolongo nei fi ngaunga tangata uli ma leo se mata upu i lungo le traffic so le pepese mai kanga kai kula fongo o le mafua anga o le tūlanga na e sila fia e le to tele o tangata anu tūla fono ma whainga whaavae rona atunu e whape isa mo o le makua le mana malama o tātou tangata e le nganta o rona whaavae a o ana tūla fono e tupu e leo sa mana tūlanga e wa ai alo mai wau anga i ofisa o fono whaavae ma komite e tū malo ta tasi ina ne ingata la la tunga lue na o vaenga o le poloketi mana ia o tūlanga na a matai le la sanga lea ai a tātou tilo lo lai le tala whanau tele o le o le tuainga au nanga leo tau ona wha popo atu i manisi mea ia auanga le wha maumawinga o le au wha i o suo kipi ma whanga wā ua umaonga wha safua i le tūmano awane ngatai ina awane ngatai le au wha i le wha maumawinga o le au wha i ngore tupe le o te taungia pili o tamitia aonga awa te tauna iei nisi tūlanga wha ne malo e wha au ngā ina ai ia ma ia tua tu fo i lai le tanga o mawhauwhaunga whaatupu manatu o le malo. Ina ia e se fo i la se isi whainu mera e toi whaapopo atu i whainu mera mō tutongi o nei tangata whainga ruenga i tu malo. O le wha umi o le whaamatalanga. Ina ia ave ia ini kopi o tu la fono i tu malo ia. E kufa i kangaka. Ina ia manino le lei tangata anu o le atunu. Le tu la fono lai. Ma ia o la fua fo ia i tangata anu. Ile fia ile solino tu la fono. Ai me se ala tu la fono le o le whaangota ina whaane te tau o ia ma fi ngota o le sami. Le o te whaalongo atu wa amata na toi tūrei si mesia. E kakau alanga mana manama kaka na ku ai sea e whaasasa mai e le mano le men. Oi o le fia ia ka ngaka e whaasasa mai. Tau na manino ma malama tangata. I le mafua anga e ala ai o na nau le whainga malo. Ina ia awane i whaangota. E mo ia i whaangota sa loto. Ai iai ma pāpui. Ia i meo le fuanga o le ngātai whale na tu i le atua. E tau se ele soi fua o le tangata. Whai ma le whate tau. Whai ma le ata mai. O mo ane mea mongi ane mena.
O lai sau solo ngai ka mai a whako aku ora la ko a oi ai ma wari ki dia ko inga samo. Ei oi. Vai ngala nai te taua, ia, pe a mana ia mai se, o le tangi a le pumate, e ta tau o na manino le lei, ta ngata anu o lo tātua tunu, e le ngata o lo na whaavai. A o ana tūla whono. O le ai whaapea mai le tangata le e sua whai a Steph Tova. Whaamatai e se taimi e tāo fia i le polo i keti miliona. Whaatupu manatu le whinangalo. Tātou te leo mai loa i le te mile nei. Le angai paua le leo o tātou o tau whaafafonga ma o mātou whaalongoi. Whai mai le saunoanga le minista o tupe i le te mile nei. Ua makua i maanga ngā o ana kou e whaaluaku le mea. O lona winga. Ua matua i lama matotoi le tupe e whaatino ai. Le poloketi le ona teimi whaalua. Le tufaina o le tai miliona mo i tūmano. Le fo i lau tangia mai i le mata watu i le tala o le tupe o le a ilo nei i le nei masina. E le ai o lo puta pea le tanga le minista ma le tanto poloketi. I awala e whaatupe e le miliona le. A whapea lai tātou te amaia le tūlanga ua muta o na ua le aise tupe. E peila o le Fesilia Steph. Ia, e le o mailoa ia i le lumana i le mea lena. Le angai, o le uo o le tala o le tupe i le tasi, le piliona tala. O lona winga. E le ai e uma le paia inga le nei. E le o ata mai se tūlanga whaapea Steph e ono tāo fia. O telefo ni usu ngā whono e alo tātua tunu e a ngai whono tanga mālo te tele o le lalurangi. E le tala e tia i le foi i le atunu. I le maofa le lalurangi matu fesili. Pe whawhewheo na whai e sā mua sta mai atunu ule mea. Le anga o se atunu mua le i le lalurangi atoa. E mo i ana tupu inisi atunu. Ai ua nao ni whasoani fo i ni whaana baname te tupu. Tai pe o le wha mai. Le na mafua o na maua ia stimulus money a tangata o le ni atu manisi atunu o le nalulangi. Ai o se atunu fo ila ua nofo tupe e ati na e o la tu tangata nu. E pe o tūlanga ia. O se isi la vaenga e tilo i aile mawhau e ono tupu aile mele Stefe e te whawhesidi ai. Ina ua whaatonga whalea o na whaise pāluta. Ma ua to i lalo aile vaenga whai le whaatutua i le tua Samoutasi. Ina ua whaatonga whalea o na whai le whaitawina o se pāluta. O na sui lo leo le whainga malo. Ia o le memonia. E lua vaenga whai te tele ia e iai le temine le tātou tunu. O le whaatutua i le atua Samoa o tase pe on tūla i mai ta ia le whainga māloa Samoa i le ni mai tau. Ia ma le vaenga whai nea le ala langa la tau te pui ia te tau a tangata. Le a o tātou i loa ma manino le lei. E le o to iei se moni o le whaupunga. Aisea. Le anga o lo whaia ma se tau iai le tonu o le o pui le ia tau al tangata. Ngā o lako au mea ma paanga ma kangaka o lako ainga. O lo whaatino i le pui le. A o le lau te lenga ma le to tele o le atunu. E le o e sila fia e le vaenga whai lea. Ai mai se la tu ta ilele e munga so o le nguku.
e loa loa e leo stangata e lango ina ia makoi ka le pea la ia kauanga kaka. E leo toi sao ai ao, e leo toi tonu, e leo toi moni, e leo toi aini pasene o le nā upu. O le vaenga wha uwhai e ai, pui pui ai a tau tangata. Ioi. Ia. E iei mea te tele a wāli ali mai. Ina o te tupu mea i le munga pea, wale iloa malolo. Foli ai munga. E leo toi ei foi ai, mara kike o le atili o le sau o le munga, mane ali mai o mea uma. E la langa ai i lunga nisi mea. Sa le iloa. Ia vai foi lai le munga, ma le fi nau ma wai. Ina ia wha auru fale le tangi lea, a le li lea sa wha maungia lang sur kula fongo, ai koe adu koe ki e le kofi o le preskenga le. O le whaam sinonga whanua msafa. E le ua whai. E ua la langa, ai ali mai. E le ai ni whainga wha vai. Na muli tai ai, le whainga o totongi o nei wha masino i aso walu. Ua langa ma ua matua i ta pena le leie e le wha masino pālangi za wha fwoina le wha masinonga ia fesili e tusai o moli mau tusia na ta pena e loia. Submissions. Ia ai ali mai ai. E le ai mani whainga wha mai ale malo taluai. Na wha tapula aina ai le whainga o totongi o le ofisa o wha masinonga o whanua masuafa le atunu. Ai makua i ofo ma uulo ka nguku inga ua kau mai le kokongi o le perese tene o wha masinonga na iei taluai. Se lau lua se furu mo na tupu afe i le tausanga. Ala. Ia, ma vaenga la le tangi vale ai nei la le li ilea e ala i le fina wala na loia. Na fionga ia fui maono sefo ainu u. I mea e aona toi tutongi atu. Ora mo kwa kikelea. Vaenga o le finau e whapea e le o muri ta ia e le pale mia ma le kapeneta. Whai unga o le tula whono lua whirusfu. O le isi vaenga, toi tutongi i mātu, ona tutongi mai le taimi na wha malo loa. Se i ho mai le kaimina ngai. Ia o ila. Wala langa la ia written submissions ia le vaenga lea. I fesilia le wha masino. Ali mai. E le ai ni whainga wha vai na wha ta oto e le whainga o tutongi. A le manino le lei wha tūlanganga o tutongi o CEOs o le malo Samoa. E le au se walu sfuru afe le tausanga. Ai whanga kuar kokongi o le kamaruari inga wha maungi le sori kula fongo i le sasa o le uro le leo po i le whangu. Le kuar kokongi o le kamaruari se lau mon kupu afe le kausanga. Au. Mea so ona whai nei mea. Ia lela e anwatu fo ila i tala tusia a le itulea. Ia ole ta uai whapea e te tau au na te tongi atu le te milinisi ia o le te militai ai. Pea por sao e nea. Ia e tau mai tau sanga i litai ai le whamasino. Plestene o le whamasino o whanomasofa. Ono sifuru mane malu. Kausanga o le ri lele o apipila le e le whakaari mawha o lona winga. Se furu mare wha kausanga i o le a. Pe a whai ai wha maonia o se le wha marolo ina o ia ele. Ele te maitai panemia. O lona winga pe a wha mtala ina inisi upule. Pe a whai ai malo mai a pipila le wha msingonga.
O le isi lai tua te tau na va ai ma mana tua le temile nei. Ai se au na tulu loa ai. Ua na o le CEO po o le tai ulu o le whaamisinonga whanua masuafa ia le teime li tai ai. Ai whawhea ia tūlanga o pule sile o matanga ruenga umare malo. Ele o alu wha kongkalake kai kono sanga ma diu ko wha masui. Ele o wha pena o na whai. Rale tūlanga o iai whaamasino ia ale officer of whaamisinonga o whanua masuafa. Ko sa o loko se ilonga e o lika ia. E maka utiari i mea o loo kangi ingi kakari. Ia. O le mafua anga lea o le tūlanga le o iai mo le mea o le tua manoa. Ioi. Lea la ua tua manoa. Whawhetai ua wha malolo o se tūlanga le leitele. Ona e le me. A o le sila vaenga na manatu e. O mafua ona ina le tamaitai pari mea wha. Ia na e sa e na tele ilango ina le taimina. Pato a talanoa ina ina mata upule. A o vea ia masui pari mea. Lea la ua mawalo na malosi e whaatino ai le mea na whina wina. Ia mai o fo ia ila na ia. Lona malosi, lona pawa. Lea nga o ia e au lona pawa i le tūlanga lea. E le pei o le lau te lenga o whaamasino o whaamasinonga o whanua masuafa. Lea nga e eser komiti la tau te whili ina le. Ia te tilo tua isi vaenga ia. Le fwoi laua tua vanoa i le au ngā lulua le nupi whale na mōria ia. O tūlanga nei tilo a iai. E iai a mea e te tauna te tala iai le tūmareanga a tātou Samoa. E mafua ona tua vanoa. Ona o le whaaloalo. E te taua ana matua i ta pena le le sila ma le wa ai tutoa. Po o whea o le fitu lea. Ma nisi whai ngā ruenga, tangata whai ngā ruenga o le mtanga ruenga. Po o whea o tau mi ai ona o le pule mā losi atu o le te volo o lo i tua o mea ia. Ioi. A le au ngāre nā o le wha moe walai ona lau tele le tilo a ngai le mta upule. Ia nofo, ia se swinga o tātou tangata. Ma lau tātou atunu i le nei vai tau. O le ai fo i lea mo le whatuatua i le tua sa mo o tasi. A o iai o na taimi e ta i ai le whainga malo le atunu. Na mawhao na malama tangata anu i le wha vai o le atunu. Fesilina. Le ua manino mai loa umai tangata o le atunu tūla whano. E te tau na usi tai ma wha alo iai. Ona o le lei ona wha tautai e le whainga malo o le wha tuatua i le atua sa mo utasi. Mea mo le leinga o le atunu. Maona tangata anu. Ia tūlanga na. E le o se whaatonu e le amatua i se nganga e lui. Ai na o le whaaholo ma au. Ina ia manino ma mao lau tau sila i tūlanga ia. Ma nei a tapenanga o le whainga malo i nei a somalo nā tina enga. Whae ui watu ai whapena se manatu o lau tau au auna. E ala i le tau tua al si ufonga o le tai a whau. Le alofa o le tua e le whatua o ia. O le aia wa wa ia tua na manuia nā laina ia to tofi o tau. Ioi. A ia mātala ma tau usi ma whaaloalo iai. I le sina ngalo leo le atua na tofia ma walauina i o tau. Wa o le memonia. Ai ai se to toso vai ma whaatau tau ai le pule alofa o le atua na mafu ai on tau tūlai. E le il te me lia inai.
o le aia tangia mai malama le lei. E uia ina a maitana whaanoto tele. Mō le tāpo inga le aulangulango e mesel pa i o le atunu. Ini tūlanga o lo to amali ai lau tau whaatau tainga o le. Alanga e fua la mātou wa ai. E alanga o mātou mauli se mea o lo o. Ma whai ona tupu i nā ala omi whaani wale ale. E alai i le tuai o na tonga fitia o le tūlanga o lo o ngā pātia ma a vea ma whatu atia i le whaulaunga o lau tau teita inga i le temele nei i le sā whaulau o le tātou tunu. Le anga o lo atangia me ai i le tau whaalata o upu. A le o lo o whaalupe nei ma whaalangi nei o le minista o leo leo. Whaafofonga sa mua i ana la fonga i tono le fono o le pare mene. Le voina manino a le au mainga o le talanoanga a le kapeneta e le au ai le fionga le tamaitai pare mia. Le tūla i ese o le o le minskadea. Ona o a fianga i le piitanga i le o lo masalomia i le whanolave i atu au. Ioi. A o le ane mena tupu. Nena manino ai le folosanga ma le Fetalaiga lio. Ioi. E tōtō e whaatalofa fusi atu e lesi i le whailoa inga le minista o whaatoanga, minista o whainga o leo, komisina, ma le sunga ia lio. I le teimina mo moli ai, iai unga o le suenga na ta pena e lio ma ai whale ngō sta mai ta i leo. A nifa e po aia. Ia, tena. Mo moli alo iai a o le minista ma le komisina o leo, I ui unga o le private prosecution lena whaatino e lio. Tali fia mai, whaafitai. O le a momoli la i e o lo la tu su e le mata upu le Suasani a la tu su enga. Feo iai. O le fusi ma le songi a yuta. Le ana manino i lau tau whaafonga. Ma vai le vai aso e tasi a e toi a ami al komisina o leo. Le sunga le malo. Nani me utupu. O lea ua umaon ta pena ma whiriwhiri ar komiti. E su ea lau Fetalinga lio. Aisea. Lea ngai lo fia le minista i lau ngāru ngā ne whai. Se wha au kālai. Minista. O whea la se wha maoni o lona tūla i ese. O whea sa na usita ia o le wha tonunga. Ale sui pāle mia i le nātaimi. E te tau o na wha a Setu ngalu. Male i ino le mta upule nei. O whea la o whai iei le tūlanga lea. Sui pāle mia ma lau tau kapeneta. Ia tonu whai e tau na anga i ese sila le tamaitai pāle mia. O whea o whai iei e tau tinonga. Le anga o le nofo i le mātau o le atunu. Na wha fofonga iei sa moa i upu ia. E se whauta. Le koe kikia laule i unga o le traipinu. Ai se ana mafua o na whaatino le melea. Whai mai le tala le komisina na ofisiri ngielio. Le anga e leo fia le minista. O lana whaatonunga e te tau na su e melea. Whau kai le kau whaalaka. O le mea monia lau susunga le minista o leo. Wa e whaalata sa moa. Ioi. A liuliwa inisi whaamatalanga wa e le mi ngao ma e kau whaavalea i le atunu. Nanga lena whaafonga o ma le atunu ma le lau te lengo sa moa
ia ula fonga na lafo I te tono le pale mene. Ina ua e tali le fesilia ale. E tele I tā ua le upule o le ai whase esema. Aina e I o ina, lo lango ina, o le iloilonga ma le mau leo leo. O ia iloai, ele moni lau whase ese. Lea na fola mata manino mai ele fionga le saori, tuala. O le wa e whase e tua ngalu ma le iloino. Anga mongi ne meranga, e te leo te awai, e ke le ku ilunga e kali de fesilia, a ale. Manu e te tauna e tu wha malu lu atu. Ina sui ma malu o lo fesilingia le tūlanga lea. E meise no fionga te whanga Fetalaiga le pa i o le pare mene. Ona e leo toi ai so wa fianga I le. Ma toi tau talangia ai ni vaenga o le mata upula. Ona o le tō wha fo I le kapeneta ina I au. Mea mongi ngā sa kaung whai. Ia au lo kusa sa e ngua whangaroa. Ma au inana I loa ai. Lo wha ali I ala au le male toa mau upuna lafo. I le wha pēr se ko whaaska kaianga waa I se ko whinga. Ia. Ui ena wha mai atu wha pēnā se wha amtalanga. Te tau au na manino ma ia to toa le sila I lau whianga le tumai tai pāre mia. Le whai ana mo le mawina ina ua uma ia na whai whatia o mawai. Ia o le anto e sa au noa mai ma whaatasi lau whianga ma le media ar tātou tanu. E toi wha au au wai au tō whaatatanuanga Masani. Ia. O le ua kai masinga e akarunga umaranga o lo whaatani pēlea tunu. Ai tainane. Ia. O upua e Masani o na whaalangi ai e sauwha. E se ei ma sauwha whai ma whiwhio I tō whinga ia. Peo na whaalangi ai le tū pāo o tāne. Sa tūlai mai tō whi pāre mia o mawai o whaata mao le tunu. O lau se ei ma lau tūlai mai le nei taimi. Ia ua ono mea na whaalaninga. Ai leanga o oi o leu luai ta mai tai pāre mia o lo tātou malo. Ia ono whaupu fo nea whapea. Sa mātou tala. O oi o le tina o le atunu. Lau a fionga I le sa whaapito o le tina o le atunu. O fie whaafafonga lau whanau. Pa I o le atunu tulau o tū sāma whainga. O fie whaafafonga le atunu. I se sau noanga whaatina a le tina o le atunu. E tusai o le whalalo label nei atu au. Ia. E te nane fwoi le I whaisa sa o upu. A o iai se yuka I kukongo le sa whainga rea. O kaungkura. Au o le soifua whaafōringa I te tonu ma teuteu no mawhale. Aioi. Ia. O le tātou Polokalame nan pa I o le atunu. Ia ai tau warunga I le pesele nei. Ia ona whaiatula sa mātou tala tau mapai. So isi. Yeah, the whaamei. So isi. What do you want? Huh? Whaamei. Yeah, man. Ai kene ku pertau tau, la la si me ko mga nga o. U fai pula inga mea. U le ko ya yo se anu pumo, le ko fai ya o pulo e u whaamei ai makako. U fai pula inga mea. U le ko ya yo se anu pumo, le ko fai ya o pulo e u whaamei ai makako. Kako whaamei, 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 kako whaamei, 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 whaamei. Ufai ngai mea uma male maso, maole ua maoso, malo vale ai ao, ka vale ai hamo, angangu mele kau feo lolo, maole akamaka oko, le
sa mangeso kuile kuinga mapeko ai lei wa ma ono kofia mo fai mai fa me ikako ai ku uai pe alako lai kele ku pe ale kantang e mo yele ma fa puru salau kofia u ku ila apa malau fai pentena Ole ua 20 minuto te nei le tulaiva ia le muta angala na o tato Polokalame le ne po e le manatu ia o whaamarina lau whaafonga anga Samoa e le ni vaenga o le tautua whaawang o le sifonga le taia fau ia i le ne yaso ai anga ne leila tua i loto so i fuat whaunga le ni vaeso tato tarosia ia whaamoe moe o lo tato o tunu e wia ina whaitio ina fo i nisi o lo te epe i le tato whainga malo ia ai me se ia le toe ina whaamariparea le sanga whaurun malo pe mamunga pe re nguku e o tato te amana ia tangata ua toe la iti a ua matutua e tato tarosia le lofa mananga le o le tua whaamoe moe o le tato tunu o lo loma lo nei ia ina ia tofusia uma e tangata anu o lo tato tunu ia la ngona o le whanga e tia ma le fia lo loto i le pule alofa le atua o le aono sifun ma le lua tausanga o le malo toto tasi o lo tato tunu ina ia momodi ia le atua o le soifua o na te tai a fua mai le au mamalu o le malo ma rana masiofo le afionga i le sui o le fono sui tofia ma le wharitua ia pa ia o le whainga malo e a fua mai i ona teitai le afio le tamai tai pāre mia le sa whainga minista o ka peneta ia te nane whao minista langolango ia ma malu o whaipule o le pāre mene ia te nane whai le afionga le whangwhtalai ma le sui whangwhtalai ia malona o fisa mamalu o le fono ia e tainane foi fionga le whaamsino sili le stala o le whaamsinonga whanua maswafa a rei mata mai tai whaamsino mo le maawurunga o le ofisa o whaamsinonga e tainane o le nofutatalo a whatawhaitauranga ese o lo tātua tunu sui mo wheo i o le tala lei o tama whaasa o le langi ia anga le leile atua ina ia maua pea e lo tātua tunu ia le toa maalie mo le file mu ai tainane ai le pa ia o tangata nu o lo tātua tunu pule mamanu ari mwhai pule whale tua matausi se ia o lamba i le malo se o le nu ma whanau ia au lia fia le aso whaamnatuina ia o lo tātua malo tuto tasi ia e tainane fo le tātua o mafuta le nei po i ene manuia o le tua ia i tā penanga whai wi o le nei mai yaso. Le aso a tai au e whai wina i pēr
au nanga ma faiva si fon la ta fo danga e fainga ta lau ta po inga Samoa ai mo nei po au to ona Masani ia to la epam so foina tau tuaina lo to pa ia mo lo to mar ia fa to faina so foi Ole a ta te a whaatofa Ole alofa mo ore ele uma Ia fai le mavasa I lo tapa Mama tua mai e o itane Mali o uloi mata Au malepo Oh, se mea whainata Ole moe ae mapue itina Aue lo ufatue Mea pe There's just one love in my heart. Always one name on my lips. Yours. Mama tua mai e o itane Mali o uloi mata Au malepo Oh, se mea whainata Ole moe ae mapue itina Aue lo ufatue Nei a pe Mana tua mai e o itane Mari o uloi mata Au malepo